Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Iqnan khawf tiqnan aqyuif aqnyir nae yadzoer lar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan aqduimaf haeq gar yaerbof-anr maqngeur nar, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae aqdui ha ghaq yurgeuf lar kar-euq. Nymrcif aqgeu jeq garkawv-anr ghaq yurgeuf lar nga laer aernar, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav bigeuf laer baetaq-euq mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqjeq aqjox-aer nga laer tiqkawv lof-aer yurgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir haeq gar deur kanr paw jawrluf nae hawluf deuq yawqghaq navluf nuisar of-awr jawrsar dov taef-a laer janmya de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, arsanq laer kur ma. Arjeuq arca nar khawfni laer ceu ma. Heugar deuq-anr yaerdawq khawf nymr jawr nae gar mrluf ma de. Nar gar deuq-anr, haeq gar deuq hawluf-eu yawqghaq navluf-anr heulof-aer bisiq bigaq-awr nae heulof-aer dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir haeq gar deuq-anr dzeurlaf ngae, yaerbof dzawle maeq lawr. ABA 3 hawr nae ABA 6 dzawle maeq lawr. Laqkhaq yawduir ma-aer caer lar nya. Aqjeq mir nga laer aernar, ardanqbae ngae pov dzaw ngae pov-aq, dzaw baebae le-eu deuq ปี 1 laer nga lawr. Teunav nav-aer maqoe myaq. Nar heupov dzaw ngae pov, arsaq saq-eu pov maqngeur nar, heupov maqoe-anr nya nar, aqkar pov-aq maqpar hageuf ma laer aernaeq-eu khoer-aq, heupov 40 ghaq byanni oe ngaq laer, ngaq nae gui-eu maqlaeq maqngeur nar, ngaq nae gaq-eu maqlaeq nar, 40 ghaq byan nga laer aer nya. Nar teumirnae aqdui aqkaqzaq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzaw-eu maqngeur nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr naef-eu ghawqmyani jawr nga laer mawrlar mirnae laqkhaq caer mya de. Nar tsuif nuikhof tsuif nuikhof de, dzawjir-eu yawbui bui ngae, 100 ghaq dzaeqni dzawjir nga laer, dzawjir-euq artaf khoer 100 ghaq dzaeqni yayur nga laer heulof-aer mawrlar nga. Nar teumirnae laqkhaq caer mya. Aqdui ha aqkaqzaq haeq gar deuq-anr yaerbof dzawle-awr nae, aqcawq-anr maeq-ir-eu laer maqngeur khawfni yawqha-euq daefzir-anr, yawqha daefzir-anr tsirhmq pyeuf nyani maqngeur nar, yawqha-euq daefzir-anr yawshaef bya nyani lawr. Aqdui ha garma can ngae, yawzanr can ngae, maqpaev tov-ir ni, duqkhanq-anr maqgaq anr-ir ni, yawqha daefzir lafkhoer khawfni, yawqha daefzir lafkhoer maqngeur nar, yawqha daefzir-anr sheuqghae nyani khawfni zmq nya-eu mae. Gardeur dzawle ngae nar jan mya, gardeur dzawle deuq-aq yawqha daefzir-anr sheuqghae nya taef-a laer, haeq laer aer ma. Aqnymr sarkhaq lawr, maeqbanq-anr armur maqngeur nar, maeqbanq-eu armaf armur ghawqmyani dov-ar taq nga. Nar teumirnae aqdui tiqjeq janrnya-aq, aqdui maeqbanq armur-anr maqcaw tae-ir ni, maqjan-ir ni, aqyawfmaf nae maqgm ler ni, aqyawfmaf nae maeq-eu jeq-anr maqjan caw ghae ni, aqjox yajanr nga laer aernar, Miqyaer-euq yaerbof teu yasiq nya taq-euq mae. Miqyaer-euq yaerbof teu yawqnan nav yagui mae. Aqjox aertaq nga laer, ngar yawjeq majeq heulof-aer ma. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale dzeur-awr nae, laqbui meuq-anr jawrluf mae laer heulof-aer aer mya. Maqsiq nya deuq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqngeur nar, yaerbof maqgui taq-eu deuq-aq, maqnoeq dov nya, ngeur nya laf maqngeur nya laf laer. Nar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui luf-eu siqnya luf-eu deuq-aq siqnya mae, khoer-aq jaqmyawf nya laer. Yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq mae. Nyiq pov tiqpov zafkale ngae, Sanqpaq Yeqsur-aq tsawrhaq lof maqpar zafkale mae. Arlaq jaqshir lof-aer sanqpaq geuf-awr nae, mirtsaq khoertav yarkhaq darle-eu laer oeka-eu maqngeur nar, heulof-aer maqpar oe mae de laer boftaq-euq mae. Nar teumirnae aqdui siqnya ma haeq teugar teu aer le aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae aqdui ha yaerbof ya dzaw taq nga. Teumirnae laqkhaq caer mya de, aqkaqzaq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq naeq-awr nae, Miqyaer-euq kuirlaf geuf-eu laer laejae gar mawr ngae, haeq ngar heulof-aer ma. Aqkar naeq khof-eu gharduq lawr, 100 ghaq dzaeqni dzawjir nga lawr. 100 ghaq dzaeqni teu tiqghaq-eu gharduq ngaq ghaq maeq-ir lawr-aq, tiqghaq-eu gharduq ngaq ghaq sheuqghae-ir lawr-aq, armyav ghaq nya khoer. Yawteq-aer ngae, 600 ghaq dovlar maqngeur nya laf. Dzawjir-euq khoer 100 ghaq nar, aqyawf ha nae maeqlanq-ir-eu tiqghaq-eu ngaq ghaq maeqlanq-ir nar, dawqtawvluf sawr le ngae 600 ghaq byanle nya khoer hae. Nanqmyaq heulof sawr ngae lawr, laqkhaq caer lar nya. Ngaq nae noeq-eu nar, aqjox khawfni dzawjir-euq tsawrhaq khoer-aq, yawqha dzawza nae, yawqha mawrdo-anr sheuqghae taef maqngeur, yawqha mawrdo taef sheuqghae sheuqghae maqjawr ni, aqcawq khawfni maeqbawq bif-ir taef laer heulof jan mya. Nar teumirnae laqkhaq caer mya de, aqdui Aqkaqzaq or, yaerbof dzaw-eu heugar yaerdawq khawqnymr paw maqdzaw le khawfni yawqpaw yaw khawfni dzawluf-eu jawrganq nga. Laqkhaq caer mya. Or, nuisar of-eu laer aqdui Aqkaqzaq Miqyaer sharpov mirnae, teu laqkhaq caer lar par ghae laer-a, heulof-aer caer lar par ghae maqpar jav-eu mya laer ngaq-euq daefzir nar heulof noeq mya de. Ngaq-anr laqkhaq duimar caer nya, aqdui Aqkaqzaq yaerbof yaerdawq dzaw-eu laejae gar hawngae arlof uqyaer yaer mae le, uqyaer yaer-eu, uqyaer dae dae khawfni lorkeuv ngawq ngawr-awq ni oe nga. Arlor lo teu-aq Miqyaer hawmawr luf taef-a. Ngar hawmawr ngae tiqjawr ngaq-anr laqkhaq caer lar lof-aer Miqyaer ngar dzaeq laqkhaq caer dzaeq taef-a laer heulof-aer ngar heulof jan ma, nar heulof noeqtmq luf ma. Nar teumirnae, iqnymr cif aqdui ha kuirlaf zaqkhav geuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ma. Teu-aq yawshawr saflar nae aqdui ha-anr lafsawq bifnaeq laf-eu lafsawq khoer zmq-anr nae kuirlaf zaqkhav geuf gar aermawf-eu mae aqyuif nyir-awr. Haeq gar deuq-anr narhaq luf-eu yawqghaq navluf haeq laer aer ma. Ngar ngaeq-eu teugar teu ardzaeq ngaeq kawr dzeur nya la? Tiqghaq navnav aer-a. Ngar ngaeq-eu teu ardzaeq ngaeq kawr dzeur nya laer yawmuiq paq-aer maqlawv lar nya saqlaq-or laer aer nya. Nar teumirnae ngar ghaenya-euq nar, ngar arlawv lawr ngaeq ma. Nar, tiqpov navnav ngaeq ngaeq-aer jawrgar maqnoeq maqdur-aer yawkawr kawr ma-aer ngaeq ngaeq-aer jawr nya aqyuif nyir-awr. Teu iqbax sharpyaeq ma de. Nar ngar khawfni ghaenya nar arlawv lawr ngaeq ma. Nar haeq gar deuq narhaq ngae tersar gaqmuiq lar mya laq? Maqngeur nar, tersar teu maqlawv lar nya laq laer keuv bof-anr khoflef naeq aqyuif nyir de. Haeq gar deuq ngar haeq gar deuq taetsaq nyani. Haeq gar deuq aqduimaf maeqhu paw le gharduq aqduimaf dawqcar tiqbymr narhaq-aer ma aqyuif nyir-awr. Teu-aq dawqcar pyeuf-eu mae. Aerlawr khawfni Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu dawq pyeuf-a. Teu-aq Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr guiqlanq aqjox yashar-eu la laer maeqnaeq-eu dawq khoer mae de. Nar aqduimaf haeq gar nymrcif heu yamq lafkhoer aqdui ha nae ghaq yurgeuf-eu teu yawqngaef-aer maqbi smq-eu gharduq, aqdui ha taef-aer dzawgeuf-eu jeq maqbi pyeuf gharduq, aqdui ha dzawluf gar, aqdui ha ghaq yurgeuf luf gar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr nae aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar aqdui ha-anr bisheuq-aer gharduq, aqduimaf nuima jeq ter laeqhmq ir-awr nae, guiqlanq tiqkawv lof-aer shar-ir ma. Gar dawqcar tmq bymr ghoe-awr nae Aqmeq. Miqyaer uvlanr-eu jeq aqdui ha jawrgar bijav le-awr, Miqyaer-euq mirtsaq maqngeur nar, Miqyaer-euq mirkhanq aqdui ha jawrgar bijav le luf-eu. Aqyuif aqnyir her gardeuv-anr haeq gaqlar mir-a, lawvlar mir-a laer bofanr khoflef naeq-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Aqyuif aqnyir haeq gar hawluf-eu 30 ghaq dzaeqni hawluf-eu aqyuif aqnyir-anr heulof-aer, heulof bisiq bigaq mawf mir-a aqyuif aqnyir-awr. Aqdui ha aqkaqzaq tiqgar gmler-awr nae, nawr ngar laer, nawmaf ngamaf laer maqbir pav ni, yawqha har ghaenya-euq lof-aer, Miqyaer yaerbof yaerdawq siqnya nar, yawqha jawr-eu dawqpae deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq nmr arnavni muiq-a aqyuif aqnyir-awr. Nawr jawrgar dzaw-ir-euq, ngar jawrgar dzaw-ir-euq laer, khoerghaq jawrgar dzaw-ir-euq laer maqbir pav ni, ngaq-euq gharduq nar, heugar yaerdawq khawq nymr taef-aer maqngeur haeq, khoer ba paw coer, heulof maeqluf mae jer, heulof dzawluf mae jer gaqlar ngae tiqjawr laqkhaq caer laer mir-a aqyuif aqnyir-a. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqduimaf aqkaqzaq taq tiqghaq taef mr nae maqmr luiv nya aqyuif aqnyir-a. Teumirnae nawr jawr paw jawr-eu coer-anr nawr maeqnya-eu nar, nawr maeqnaeq-awq. Heu paw jawr-eu, heu paw jawr-eu coer-anr ngar maeqnya nar, ngar maeq ma. Tiqkawv lof-aer gmr nae maeq ma. Khoer paw maeq khawfni, Miqyaer-euq dawq maeq mae. Heu paw jawr nae maeq khawfni, Miqyaer-euq dawq maeq mae. Aqpyaq heulof daqkar-euq aqyuif aqnyir-awr, aqdui ha aqkaqzaq yawqghaq navluf tiqghaq-aer nae maqbi teq ni, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq bisiq nya lar kar-euq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq teu yawqghaq navluf janya ni maeqnaeq kar-euq laer heulof kurcawq ma. Aqdui ha haeq nawr ngar laer, heu paw khoer paw laer, heumaf teumaf laer aer aer jawr khoerkeuvni-aq, heulof maqpyeuf lar nya siq aqyuif aqnyir-awr. Heulof-aer aer maqjawr ni, nawr maeq khawf Miqyaer dawq maeq, ngar maeq khawf Miqyaer dawq maeq mae. Jarlif aqyawf tiqdeuv aqyawf tiqpur-anr maeq-eu mae. Teumirnae maeq-awq. Aqgeu paw coer jawr nar paw coer maeq-awq. Khoer aqdui ha aqkaqzaq mae. Aqdui ha aqkaqzaq guiqlanq za-eu tsawrjeuq nga laer bi hawmawr kar-eu laer heulof kurcawq ma aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae yawqha-euq danzar siqnya-awr nae mrcaer taeq-awq laer heulof-aer kurcawq ma aqyuif aqnyir-awr. Haeq nymrcif khawfni aqdui ha kuirlaf geuf-eu lawr, kuirlaf geuf-eu garkawv dzawgeuf ma. Dzawgeuf ngae tiqjawr Miqyaer nae aqdui ha-anr kuirlaf bigeuf-eu laer yawshawr saflar nae aqdui ha-anr lafsawq khoer bifnaeq laf-euq maqdur ler-a laer aer garkawv-anr nae dzawgeuf ma aqyuif aqnyir-awr. Haeq gar yaerbof dzawzaq nae sarkir kamq daq gar tiqpov par haw-ir ma. Haeq heulof-aer aermawf nya aqyuif aqnyir-awr. Miqyaer-aq aqdui ha bym-awr nae nya gar haw-awr navmaqtser, aqdui ha aqyawf-euq aerdawq gaqler nga laf laer haw-eu mae. Aqyuif aqnyir-awr, haeq gar deuq yaerbof dzawzaq teughaq aqyawf heugar deuq jawr nae tiqbyan tiqlof dzawluf mae. Dzawluf ngae tiqjawr ardanq bae khof dzawjir-awr nae nyiq khof tiq khof-anr dzawlar nar, yawqha-euq pu-anr maqngeur nar, Kalizaq armur ler nae yamaeq dzaw ler-a. Maqngeur nar khawfni, dawqcar sheuqghae laf, aqkaq sanqbof maeqler laf laer khoerlof yamaeq ler aqyuif aqnyir-awr. Khoerngae tiqjawr aqyawf-euq mawrdo aqyawf aqkaq-euq sanqbof yawkhav maqgui law nya nya laer aqyawf-anr noeq ler nga. Noeq ler ngae tiqjawr aqyawf aqjox maeqler nmr laer noeqshaq nga. Aerlawr khawf aqyawf tiqjeq zifdan ni ghae khoer-aq Miqyaer jan nga. Miqyaer aqyawf maeqnya-awr nae maqmaeq nya gar haw-awr navmaqtser aqyawf-euq aerdawq narhaq ngar la laer haw-eu mae laer aqyawf siqduq taq nae le nga aqyuif aqnyir-awr. Teumae aqyuif aqnyir-awr, maeqnya dzawnya saeflef khawfni Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq nar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Arnavni yaerbof siqnya khawfni Miqyaer-euq gar maqmr nar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Maqnya khawfni Miqyaer mr laer khaer-eu jeq mr-ir nar khoer-aq, gardanr tsoeq duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqnya-euq khoer-aq, aryaer huiq maqngeur-a. Miqyaer nawq-anr nyalar nyani bifnaeq mae. Aryaer huiqdui dui-aq, Miqyaer dawq narhaq-eu teu mae. Teumirnae haeq gar deuq aqyawf nae sarkir kamq taq gar haw-ir ma aqyuif aqnyir-awr. Nar artir, aqjeq aqcar nar caermuiq ngar jeq nui khof yaerdawq khawqnymr jawr nae yaerbof nyiq khof tiq khof-anr jawrluf ma. Ngar iqnan sarkir kaqlar ma. Awqpar-ir garkawv nae sarkir kaqlar ma arlawq. Ngar ya awqpar-ir laer ghae aryaq nmr khoer khanqlanr mya arlawq. Ngar aqkaq saqbof khawfni taqnar maqgui shuif nya khawfni ngeur laer khanqlanr mya. Aerlawr khawfni ngar nuijan-anr lafkhoer Miqyaer bae guiqlanq shar nae ya awqpar nae tiqjawr ngar aqkaq saqbof yamiq gar ma kaq. Dawqcar yawshuif gui gar mq kaq Miqyaer ngar bae arsaq saq muinya-eu keuvni ngaq naeq-aer jawr nae cawba naeqlaf mirnae ngar arsaq saq muinya jeq pyeuf ma. Teumirnae ngar ardawr lawr arsaq saq muinya khoer-aq, ngaq-euq ghaq-eu ngar ghoe nmr ngar tiqjeq maqjanr pyeuf nya-ar lawq. Aerlawr khawfni ngar Miqyaer nae cawqcawq-awr nae Miqyaer ngar bae cawba naeqlaf mirnae ngar arsaq saq muinya jeq pyeuf ma. Ngar yaerbof ardeuv tiqdeuv guilar ma. Pirlirpiv deuvma 4 deuvyaq 13, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-euq Kali ghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya shar nya ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-ar lawq. Ngar yaf awqpar nae tiqjawr, aqkaq saqbof yamyav gar maqkaq, aqjeq aqgeu janr gar maqkaq, ngaq naeq-aer Miqyaer jawr nae cawba naeqlaf mirnae ngar arsaq saq muinya jeq pyeuf ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq khawfni ghaq heulof bifnaeq mawr mya. Aqyuif aqnyir deuq khawfni, uqduq tanqnymr baw dawqcar yawshuif ghae maqkaq, aqjeq aqgeu janr gar maqkaq, Miqyaer bae dawqpae taq nae mr nar Miqyaer aqyuif aqnyir deuq bae arsaq saq muinya gar keuvni jawr nae cawba naeqlaf mae laer ngar heulof-aer janr ma. Teumirnae, iqnan ngaq nae sarkir yagaq lar gar heu aqyuif aqnyir deuq bae guiqlanq pyeuf mae laer ngar heulof-aer janr nae heulof noeqtmq ma-ar lawq. Haeq navmaqtser ngaqma yaerdawq khawqnymr gar bae oer nae yaerbof jawrle-awq laer aqyuif aqnyir deuq bae kurcawq ma. Yawqha navluf guiqlanq ma. Miqyaer bosav. Zawr muiq mya de, sarkir kamq taq-euq. Aqyawf sarkir kamq teugar teu, aqyawf nae maqaer jir-eu deuq ngar aer ma-awr, uqshoe ba aer ma lawr. Aqyawf yawduir ma-aer, khanqlanr-aq aqyawf aqkaq dawq maqngaeq sheuv nya nya, maqbof sheuv nya nya, maqgui sheuv nya laer aqkaq dawq aqkaq sanqbof maeqler aer-aq maqmaeq nya laer aer lawrkhawf, aqyawf Kali, aqyawf aer mya lawr, Kali ghoeghoe aqyawf janrnya ma laer, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoeghoe aqyawf janrnya ma laer, heu mae aqduimaf ya tsov taeq taq-euq teu mae, jan-eu jeq laer aer-eu teugar teu mae, aqyuif aqnyir-awr. Haeq gar deuq, aqyuif aqnyir haeq gar, kuirlaf geuf-eu maqngeur nar, kuirlaf geuf-eu Miqyaer aqdui ha-anr aqyawf-euq kuirlaf bigeuf laer baetaq-euq laer aer gar maqur-ir maeqhu ngar, yawjeq majeq dawq tiqdawq jamawf mya aqyuif aqnyir-awr. Haeq teugar deuq-anr aqdui ha daefzir teu yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu teu aqjox-eu gar aer le aqyuif aqnyir-awr. Yawmuiq-aer daef-eu yawmuiq ngar laer, or heu-aq daefle-eu, mirtsaq khoertav daefle-eu teu-aq, or daefmuiq duidui mae laer aer teu, aqjox-eu gar dawqpae taq-anr nae aer-eu aqyuif aqnyir-awr. Khoerlof-aer, aqdui ha heulof-aer khoerlof-aer ghae nar yawmuiq ngar, teulof ghae nar yawmuiq ngar, heulof ghae ngar yawmuiq ngar laer aer teugar teu, haeq ngar nymr aer ma aqyuif aqnyir-awr. Haeq laer aertaq ngaq tsawrhaqzaq yawqha nae haw gar nae ir-a jeq aqyuif aqnyir-awr, yawmuiq-awr nae maqmuiq. Tiqghaq nav nav beu, pyurshuir myawqganq jav mawf-a lawr aqyuif aqnyir-awr. Pyurshuir myawqganq jav mawf-eu, de, jav mawf-eu khoerghaq-euq gharduq nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu yawmuiq ngar, daefmuiq-eu ngar laer aer nar, pyurshuir myawqganq jav-eu deuq-anr aermawf nga. Aqyawf pyurshuir myawqganq ghawqmyani jav mawf-eu nar, jav mawf-eu tsawrhaq nar, aqyawf pyurshuir myawqganq ghawqmyani jav-eu nmr laer noeq-eu mirnae, aqyawf aqcawq pyurshuir myawqganq jav gar mawr-euq nar, teughaq nmr yawdaef daefmuiq laer nga, teughaq nmr daefdzaq laer nga laer heulof noeq nga aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae aqyawf-euq gharduq-aq, tsawrhaqzaq daefzir yawmuiq-aer daef-eu khoer-aq, maqmuiq-eu khoer-aq, pyurshuir myawqganq jav gar nae ir nya. Maqjav-euq nar maqdaef muiq laer sawr nya nga. Jav-eu nar daef muiq laer sawr nya nga. Maqngeur nar dzar tiq ghaq navnav haiq laer noeq nga aqyuif aqnyir-awr. Mirtsaq khoertav yawdaef daefle nae yawmuiq-aer daef-eu, daef muiq-eu laer aer nar, maqnar maqgawr ni jawrmuiq jawrsar dovdov-aer yadaef gar aermawf nga aqyuif aqnyir-awr. Tiqghaq navnav de, aqjeq mirnae nga laer aernar, tiqghaq navnav narluf beu aqyuif aqnyir-awr. Yawqnan nav-euq nar-eu beu, jav ghaq yadzaq-eu beu, lawr, โรคประจำตัว jav-eu beu, aermawf-eu nar beu, yawqjawr nan nar-eu nargawr laer mawf nga lawr. Khoerdeuq-eu gharduq-aq, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daefle-euq aqjeq mirnae aqcawq lof yawmuiq muiq-anr maqya daef ler-eu heu laer, ngar narluf-eu teugar teu aqjeq mir maqtaq ler-a le teu laer, aqcawq-aq hae irshaq shaq khawfni maqnar maqgawr mirnae, arnavni sar maqsiq nga, arnavni daefmuiq maqsiq nga laer heulof noeq mae aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae narluf-eu gharduq-aq, narluf-eu ghaq-eu gharduq-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daefle nae daefmuiq-eu khoer-aq, aqgeu jeq nga laer nar, maqnar maqgawr ni yadaef nar daefmuiq laer sawr-eu mae nar. Khoerlof-aer dur nga aqyuif aqnyir-awr. Tsawrhaqzaq teu aqgeu jeq-anr ghaq baq nar, aqgeu jeq-anr geufmawf nar, khoerjeq nae muiq maqmuiq laer dartsaev nga aqyuif aqnyir-awr. Tsawrhaqzaq heulof ghae nga. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq heulof taqbi pyeuf aqyuif aqnyir-awr. Miqyaer-aq, nawr yawmuiq ngar, yawmuiq-anr daef ngar laer aer-eu khoer-aq, nawr maqnar maqgawr gar aermawf maqngeur aqyuif aqnyir-awr. Nawr pyurshuir myawqganq jav-awr nae maqjav gar aermawf maqngeur. Miqyaer aqgeu jeq aermawf nga laer nar, Miqyaer aqyawf-euq dawq narhaq geuf gar aermawf aqyuif aqnyir-awr. Haeq, aqsur-aq maqkaq, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw-euq nar, khoer-aq Miqyaer yawmuiq-aer daef-eu daefzir nga laer aermawf-a. Haeq, ngar gardeuv-anr sanqdur-eu garkawv nae jalar ma. Gar mawrlar nga aqyuif nyir-euq sanqdur teugar teu. Haeq lawr, sanqdur teugar teu aqcawq tsawrhaqzaq nae janrdov laf-euq teu yawmuiq par maqmawr shawr nga aqyuif nyir-eu. Sanqdur teugar teu tsawrhaqzaq nae janrdov laf-euq teu, aqgeu jeq-anr bi gardanr bi tsoeqler-eu laer janrdov laf aqyuif nyir-eu. Ngar heulof-aer ma. Tsawrhaqzaq nae janrdov laf-eu, baedov laf-eu teu-aq, aqyawf sanqbof bibof nya-eu gharduq janrdov laf mae. Nar teumirnae, aqmyan maqkaq, aqyawf sanqbof, sanqdur teu sanqbof bof nya-euq khoerkeuvni-aq, yawmuiq laer sawr-eu mae. Ngaq gharduq-aq yawmuiq laer sawr ma de. Yawjeq majeq haeq gardeuv jav nga lawr aqyuif nyir-eu. Haeq gar cawv taeq-eu jeq jav nga lawr. Haeq gardeuv pawqbaer cawv taeq-eu jeq laer cawv taeq-eu jeq gardeuv, aqcawq nae janrtsov laf nga lawr. Heu hmq khaef-ir-euq lawr khawf, sanqdur teugar teu arbof bof nya-euq nar, ngar nar yawmuiq laer sawr ma de. Aqjeq mirnae nga laer aernar, ardanqbae ngae nae tsawrhaqzaq nae baedov laf-eu maqngeur nar, aqyawf-anr bae ngae nae aqgeu jeq bi zmq laer baetaq-euq khoer-aq aqgeu jeq nga. Heugar deuq bi tsof-eu teu khawf ngeur nga lawr. Aerlawr khawfni aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, bi bof-eu laer aqyuif nyir-eu. Bof ngae dovlar nae zmq nya-euq nar, yawmuiq laer sawr-eu mae. Nar teumirnae, yawjeq majeq haeq gar heu maqkhaef-ir ni gardeuv cawv taeq teu maqkhaef ler ni tsof-eu lawr khawf, bof ngae maqdovlar-euq nar, maqmuiq laer sawr ma aqyuif nyir-eu. Maqmuiq nga laer sawr ma yabi dzae-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer nar, haeq gar lafnyir paw arnavni hawmuiq khawfni maqbof nya-euq beu, bae ghaq bi bof laer baetaq-euq beu. Nar, teumirnae maqbof nya-euq nar, maqmuiq laer sawr ma. Haeq gar lafnyir paw arnavni muiq khawfni, haeq gar lafnyir paw yawkhaef yawkhoer aqjox ghae-ir khawfni bof nya-euq nar, gardanr tsoeq ghae mae. Nawr iqnan kawv bof nya-euq nar, gardanr tsoeq ghae mae. Heu-aq lafnyir paw aqjeq aqjox pyeuf-ir-awq ni, tsawrhaq keuv khoerlof dur nga aqyuif nyir-eu. Sanqdur teulof dur nga. Miqyaer nawq-anr bae ngae nae aqyawf dawq bi narhaq geuf-eu laer baetaq nga. Dzeurlaf ngae nawr aqjeq mrlaeq le. Dzeurlaf ngae nawr aqjox pyeuf le. Khoer nawr taqpar sharnoeq. Iqnan nawr Miqyaer-euq dawq narhaq nar, sanqdur teulof dur-eu mae. Aqyawf-euq gardeuv-anr cawvcawv taeq deuq khaef-ir-euq lawr khawf, khaef-ir-euq lawr khawf aqyawf bof nya-euq nar, haeq gardeuv cawvcawv taeq-eu hmq cawv-ir cawv-ir nae-aq, bof nya-euq khoer-aq gardanr tsoeq ghae mae. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir teugar teu khawfni khoerlof dur nga aqyuif nyir-eu. Miqyaer nae aqdui ha-anr baenaeq laf-eu teugar teu-aq, aqyawf-euq dawq bi narhaq-eu laer nga. Nawr iqnan laer kharaer nya-euq khoerkeuvni-aq, nawr Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nya mae de. Khoerngae nan nawr muiqlar-eu mae. Nawr yawmuiq-aer daef-euq mae. Aqgeu ngae nan nawr Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae daefcaw-euq nar, khoerngae nan nawr yawmuiq-aer daef-eu laer aer nya mae. Aqgeu ngae nan nawr Miqyaer-euq dawq maqnarhaq ni nawq-eu nuinoeq nawq-eu nuikhanr taef-aer mr nar, khoerngae nan-aq nawr yawmuiq-anr maqdaef-euq laer aer nya mae. Miqyaer-euq khawkhaeq nae, Kalizaq-eu khawkhaeq nae nar, heulof ghae nga aqyuif nyir-eu. Haeq de, maqnar maqgawr ni jawrshar dovdov-aer, yadzaq yadawr daef daef-aer, yawqnan navluf baeqlae sardaer taef daef daef jawr-eu nar, khoer-aq Miqyaer-euq gharduq nar, yawmuiq-aer daef-eu daefzir laer maqsawr-a. Yawdoer yawcawv laer sawr-euq mae. Miqyaer dawq maqnarhaq-eu mirnae, teumirnae taqbanq laer aqyuif nyir de, naef saqdaq nae taqbi shuir tawf, taqbi myawf de. Nar teumirnae naef saqdaq nawr khoerlof-aer lar mae. Arhu nawr yapir dawrdzaw-euq, arhu nawr yamar nuidawr dzaw-euq, arhu nawr smrkhoeq khoeq-eu, arhu nawr banq-anr joe-eu, nawr aqjeq Miqyaer gar par mrnya-eu laer khoerlof-aer nawq-anr gheu taeq lar aqyuif nyir-eu. Nawr khoer hmq-anr yaghaq ler-a. Tawv laer bidzae ghae-awq. Ngeur ma-iq laer aernaeq nar ghaq naef saqdaq-anr, arhu dzeurlaf ngae ngar heulof pyeuf khawfni, iqnan ngar Miqyaer siqnya lar-eu mirnae, ngar Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw ma. Tiqnan taef daef-awq ni ngar Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae daef ma laer, heulof-aer naef saqdaq-anr keuv heulof-aer naeq-awq-a. Heulof naeq ngae tiqjawr naef saqdaq caev byov mae. Hae, nawr danq yabae nga, aqdui danq yabae nga aqyuif nyir-awr. Ngar aqjeq mirnae heulof-aer nga laer nar, arhu dzeurlaf ngae, ngar yapir yamar dawrdzaw tsawrhaq-iq, nar ngar kawq-anr bi nyaef anr-iq, kuv anr ler-iq, anr ler nae gardeuv-anr smrkhof dzaeqni, de, smrkhof dzaeqni, ngar gardeuv-anr kuv-anr kawq-anr ur nae uqdov lar-iq, uqdov-aer nae gar yaerbof dzaw lur nae, yaerbof dzaw le-awr nae, Miqyaer-euq gar mrluf le. Hae, teumirnae aqyuif nyir ghaq heulof bifnaeq aqyuif nyir-awr. Hae, teumirnae aqdui ha nuinyir nyiq nyir taqjawr, yawmuiq-aer daef-eu daefzir laer aer-eu teugar teu-aq, yadzaq yadawr daef gar aermawf maqngeur, yawmuiq jawrshar dovdov-aer daef gar aermawf maqngeur. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr mrcaw gar aermawf mae, yawmuiq-aer daef daefzir aer taq. Nar-eu mirnae haeq gar, iqnan Miqyaer nae aqdui ha-anr yawmuiq-aer daef daefzir maqngeur nar khawfni, aqdui ha-anr aqyawf gar bimr laer baetaq-euq gar hawgeuf ma. Aqyawf gar bimr laer baetaq-euq. Jarlif tiqdeuv gui ma. Haeq laer boftaq ngaq aqyuif jarlif. Yorbav sanqbof. Yorbav sanqbof-anr haw-ir ngae, Yorbav deuvma 10 deuvzaq 8 lafkhoer heulof taq nga. Nawq-euq saflar nae ngaq-anr taev-awr, nawq-euq saflar nae ngaq-anr bae-euq mae laer. Yorbav siqnya taef-awr, yawqghaq navluf, Yorbav nar beu-euq aqyawf-euq daefzir yawkhav daef muiq mae lawr. Pyurshuir jav, de, pyurshuir jav, aqmyan dov laer, zaqkhav jawr, zaq khawfni 10 ghaq jawr laer, aqyawf daefdzaq duidui daefmuiq duidui tiq ghaq mae. Aerlawr khawf tiqnan taef-aer luq-ir saer jir-euq mae. Aqyawf-euq myawqganq khoer-aq zaq 10 ghaq luf shir jir, aqyawf-euq jeqzaq cu taq-eu khoer, yawr cif myaef manrner maqaer dawqtawvluf bi khoeq jir-euq mae. Nar aqyawf mawrdo deuq shaqciq ciqlar ciqlar narlar-euq mae. Nar aqyawf cawq deuq smrmaq deuq aqyawf-anr Miqyaer nae nawq-anr iqbax bi nafler-euq maqngeur nar, iqbax naf mirnae Miqyaer nae nawq-anr khaeq-awr khav nga laer heulof-aer naeq ler mae. Nar aqyawf miqzaq deuq aqyawf-anr heulof-aer aer mae. Nawq-euq Miqyaer-anr yaqkhaer yaq-anr nae kawr shir-awq nawr laer, nymr keuvni Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-anr jawr-ir siq-aq nawr laer bi aer-eu ghaq mae. Nar teumirnae Yorbav maqngaer nga. Yorbav tiqdawq aer-a, Aqda Miqyaer-eu laer-a, nawq nae bifnaeq le-eu nawr yurkhof-aq tsaq mae laer. Nawq nae bifnaeq le-eu jeq nawr yurkhof-aq tsaq mae laer. Ngar ngaqma uqma nae daefle ngae nae miqtsoeq tiq caer maqdmr ni aer-euq tsawrhaq ma laer. Nar teumirnae nawq nae bifnaeq-eu jeq nawr yurkhof-aq tsaq duidui mae laer aertaq-euq, khoerghaq nae aertaq-euq dawq pyeuf nga. Nawq-euq saflar nae ngaq-anr taev-awr, nawq-euq saflar nae ngaq-anr bae-euq mae laer heulof-aer taq nga. Nar, Irsaqyar sanqbof deuvma 43 deuvzaq 21 lafkhoer keuv heulof-aer taq nga. Aqyawfmaf ngaq-euq gharduq ngaq nae bae-euq tsawrhaq pyeuf-awr, ngaq-anr jaceuq-eu cardawq car taef-a laer aertaq nga. Teu-aq, Miqyaer Irsaqyar-anr ghoe-awr nae aqyawf-euq dawq bingaeq dovlaf-euq. Sanqpaq Miqyaer jov-aer nga laer nar, tsawrhaqzaq teu dawqtawvluf aqyawf nae bae-euq tsawrhaq ma laer nga. Aqyawfmaf ngaq-anr cardawq car-awr ngaq-anr jaceuq taef-a laer aernar, maqcar-awr nae maqjaceuq-eu beu, Miqyaer nae baetaq-euq lof-aer maqdaef-eu tsawrhaq nga lawr. Haeq teu ngar, Miqyaer-anr maqcar-awr maqjaceuq-eu tsawrhaq nar, yawmuiq-aer maqdaef-eu tsawrhaq laer sawr nya-euq mae. Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu tsawrhaq, yawmuiq-aer daef-eu tsawrhaq laer par sawr nya-eu mae. Aqjeq mirnae heulof sawr nya nga laer aernar, Miqyaer aqdui ha bae ngae nae yawmuiq-aer daef-eu tsawrhaq laer sawr nya ni, aqyawf-anr bi car-awr bi jaceuq laer baetaq-euq mae. Teumirnae aqdui-aq car-awr nae ya jaceuq mae. Uqshoe sanqdur lof-aer durni, sanqdur khoer tsawrhaqzaq-anr bi bof-eu bi kawv bof-eu laer gharduq baetaq-euq mae. Maqbof nyani, maqgeuf nyani pyeuflar-euq nar yabi dzae-eu mae. Nar teumirnae Miqyaer aqyawf dawq aertaq lof-aer aqdui ha narhaq-awr aqyawf car-awr jaceuq-eu nar, yawmuiq-aer daef-eu daefzir laer sawr nya-euq mae. Haeq gardeur haw-ir ma. Miqyaer nawq-anr aqjox-aer shir-awr nae dzuif-euq la? Miqyaer nawq-anr aqjox-aer bae-euq maqngeur nar, Miqyaer nawq-anr aqjeq jeq laer maeqluf la aqnymr aermawf-euq nar, haeq laer nga. Miqyaer aqyawf aqdui ha-anr aqjox-aer shir-awr nae aqjox-aer dzuif-euq maqngeur nar, aqdui ha Miqyaer-euq kuirlaf geuf nyani, Miqyaer aqdui ha-anr aqjox-aer, aqjeq aqjox-aer bifnaeq laf-awr nae aqjox-aer mrnya la laer aernar, haeq gar hawngae tiqjawr guiqlanq saflar paw-euq lafsawq bifnaeq laf-euq mae laer aer nga. Guiqlanq saflar paw-euq lafsawq bifnaeq laf-euq mae laer. Guiqlanq saflar paw-euq lafsawq laer aer teugar teu aqjeq aqjox-aer ghae gar aer nga. Haeq gar deuq-anr yaerbof geu ma. Lormav sanqbof deuvma 6 deuvzaq 8-anr keuvni heulof-aer taq nga. Aqdui-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae, aqdui zataq-euq lafsawq maqdur ler-a laer taq nga. Aqdui lafsawq khoerdeuq zmq kar-eu laer taq nga. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq za-euq ngeur nar, jan-eu ghaqkhav-eu lof-aer Miqyaer gharduq ngaeqdan-awq laer aertaq nga aqyuif nyir-or. Nar deuvzaq shif de, kuirlaf zaqkhav geuf-eu lafsawq za-euq ngeur nar, kuirlaf zaqkhav geuf-awq laer aertaq nga. Deuvzaq yaef de, aqyuif nyir de, ghaq bif-eu iqbax shaer pyaeq ma, deuvzaq yaef-aer maqngeur-a siq. Miqyaer de, Miqyaer nae aqdui ha-anr lafsawq bifnaeq-a de, maeq-awr tsov-eu lafsawq za-euq ngeur nar, maeqnaeq tsovnaeq-awq laer aertaq nga. Deuvzaq yaef, ghaq bif-eu lafsawq zataq-euq ngeur nar, ghaq bif-awq laer aertaq nga. Nar teumirnae, aqdui ha-anr bifnaeq laf teu maqdur ler nga aqyuif nyir-or. Nawr aqgeu jeq anrluf nya laer aqkar nmrma arlawv arlawv-aer yawqhar yawqha tser mr haw tser mr haw-ir ma aqyuif nyir de. Haeqgar dzar tiq hmq par-aer haw ma. Bif-awr damq-eu lafsawq zataq-euq ngeur nar, nuima jerlov ni bif-awr damq naeq-awq laer aertaq nga aqyuif nyir-or. Nar, sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu laer lafsawq zataq ngeur nar lawr, ngeur nar, laejae-awr sheuqghae-awq laer aertaq nga aqyuif nyir-or. Nar, arsaq saq-aer hmq, ghawqshaq gaq-eu lafsawq zataq ngeur nar, laqkhaq caertavni sheuqghae-awq laer. Heugar Lormav sanqbof deuvma 12 deuvzaq 6-anr nae deuvzaq 8 lafkhoer hawngae, lafsawq maqdur ler-eu teu tiq ghaq-eu lafkhoer maqngeur nar, aqdui ha Kalizaq armur lafkhoer tiq ghaq tirghaq zataq teugar teu dawqtawvluf shif jeq mawrlar nga aqyuif nyir. Shif jeq, tiq nyiq, tiq nyiq smr oeq ngaq kof shif, shif jeq mawrlar nga. Nar, yawqgar yawq yawqdeuv yawq-anr par haw-aer ngae tiqjawr dawqtawvluf yurgawf le ngae 20 jeq dzaeqni jav nga laer mawrlar nga aqyuif nyir. Nymrcif-aq aqdui ha heu shif jeq dzawgeuf ma. Tiqjeq tiqjeq-aer haw-aer ma. Aqjeq aqjox-aer gar aermawf nga laer, nawr aqgeu jeq lafsawq anrluf nya laer iqnymrcif aqdui ha dzawgeuf lar kar-euq. Khoerjeq haeq laer aer ma. Khoerjeq heujeq zanya laer lafsawq khoerjeq zataq nya laer siqnya nar, mr-awq laer aertaq nga aqyuif nyir de gardeuv. Haeq nawr yamr mae teugar teu Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf. Haeq teugar mrcaw-eu teu mae, nawr yawmuiq-aer daef-eu daefzir nga laer mawrlar-eu aqyuif nyir-or. Haeq gardeuv ardanqbae-euq dawq-anr ir ma uqshoe ba aer mae lawr. Nawr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq zataq ngeur nar, nawr jan-eu ghaqkhav-eu, ghaqkhav-eu lof-aer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-awq laer aertaq mae aqyuif nyir-or. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq teu aqjox-aer gar aer nga aqyuif nyir-or. Gardeuv haw ma, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq aqjox gar aer-a. Guiqlanq dawqmaeq gar aer mae laf, ngar aqnymr maeqluf, luf-aer maeqluf gar aer mae laf aqyuif nyir-or. Nymr hawgeuf ma aqjox gar aer nga laer. Gar ghaqkhaer sanqbof haw ma. Ghaqkhaer sanqbof-anr yurlaf-iq Miqyaer dawq ngaeqdan, aqjox ngaeqdan taq nga laer, arhuba aqyawf ha aqjox ngaeq taq nga laer aqyuif nyir-or. Haeq gardeuv ghaqkhaer sanqbof deuvma 11 deuvzaq 27 nae 28 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif nyir-or. Khoerngae yamq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq Yeqlursaqlaeq-anr nae Aqdirawq meuq-anr oekeuv-euq mae laer taq nga. Kalizaq armur jav baebae lar ngae Aqdirawq meuq-anr de, Kalizaq armur javlar-euq nga, Kalizaq armur murlar-euq nga laer aernar, Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Heqbyaer tsawrhaq Aqdirawq meuq-anr oeka-euq mae laer aertaq nga aqyuif nyir-or. Deuvzaq 28 aqjox-aer taq nga laer nar, aqyawfmaf-euq lafkhoer Aqgaqbar laer kur-eu tiq ghaq turlar-awr, muiq-eu saflar sheuqghae-eu lafkhoer mirtsaq doeni maefdui shufdui dui-eu jeq keuvle taef-a laer bimawr-euq mae. Maef-awr shuf-eu khoer-aq, sanqpaq Gersaq Gaqlawrdir dzoeqdzaq mr ngae keuvle mae laer taq. Aqyuif nyir-or, haeq gardeuv Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan laer aer teugar teu-aq, Miqyaer nae panmaeq naeq-eu jeq, Miqyaer nae nawq-anr panmaeq naeq-eu jeq, aqkar heulof piflar de, heulof ya, aqkar heulof piflar de, aqkar heujeq javle-a de laer, aqjeq gharduq nga aqyuif nyir-or. Aqdui ha Kalizaq Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf teu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq jawr ngae tiqjawr, maeqhu paw piflar-eu jeq siqnya-euq nar, aqdui ha laeqhmq nya ma lawr aqyuif nyir-or. Aqjeq aqjox piflar laer. Haeq teu ngar, teughaq ngaeqlar-eu baqdanae, aqyawfmaf haeq gardeuv par gui tsaf lef nar le, par gui tsaf lef nar, teughaq ngaeqlar-eu baqdanae teugar deuq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan teughaq tsawrmyanr nar, Aqgaqbar laer kur nga. Yeqlursaqlaeq nae oeka-awr nae Aqdirawq-eu Kalizaq armur-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan naeq nga. Heugar nae nar maeqhu paw le-eu nar, maefdui shuf duidui-eu jeq mirtsaq doeni pyeuflar mae laer, khoerngae tiqjawr aqyawfmaf pyurshuir taf-euq taq-anr nae bijav laer, khoerngae yamq smq laer. Nar, khoerngae tiqjawr, hawjeq Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu deuq maef-anr shuf nar, aqyawfmaf pyur khoer yur nae bifnaeq, yawqgar yawq maef-anr shuf-eu jeq jav nar, gar bifnaeq laer, aqyawfmaf heulof-aer janr-aq. Nar teumirnae Kalizaq armur Miqyaer nae aqyawfmaf-anr panmaeq naeq-eu jeq bifnaeq mirnae, Kalizaq armur deuq-aq, maef-anr shuf-eu teugar deuq-anr maq, hawjeq lawr maqya dzaq maqya dawr ni, maqya daq ni, buq-ir lawq-ir nya nga laer mawrlar nga aqyuif nyir. Nar teumirnae Miqyaer gharduq ngaeqdan laer aernar, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq aqyuif nyir. Nar gardeuq-anr tiqpov par-awr ngae, Lormav deuvma 12 deuvzaq 6 uqshoe ba aqdui ha nae guiqlaf-euq laer aertaq mae. Aqdui-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae, aqdui zataq-euq lafsawq maqdur ler-a laer taq, aqdui lafsawq khoerdeuq zmq kar-euq laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq za-euq ngeur nar, ghaqkhav-eu lof-aer Miqyaer gharduq ngaeqdan-awq laer taq, uqshoe pov nar, aqkar pyeuflar-eu jeq aer-eu nga. Khoer-aq, baqmaf-anr taf-eu yawmuiq jeq aer-eu nga. Nawr mrcaw ngar mrcaw nyani. Nar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu teugar teu, haeq gar tiqdawq anr-eu ghaq jan ghaqkhav-eu lof-aer Miqyaer gharduq ngaeqdan-awq laer aqjeq mirnae aertaq nga aqyuif nyir. Haeq laer nga aqyuif nyir-aq, nawr Miqyaer nae panmaeq naeq-eu jeq Miqyaer gharduq ngaeqdan aernar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr yarkhaq bidar-ir-eu, maqngeur nar tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr yawdoer jeq keuvle luf-a laer nawq-anr panmaeq naeq ngae, nawr ya aer nga. Nawr ya aer peuq nga. Nawr ya aer peuq nga aqyuif nyir. Haeq gardeuq aertaq lof-aer, za-euq ngeur nar lawr, Miqyaer gharduq ngaeqdan za-euq ngeur nar, ghaqkhav-eu lof-aer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-awq laer aertaq nga. Nawr jan ghaqkhav-eu lof-aer nawr ya ngaeqdan nga. Nawr Miqyaer dawq khoer jov ya ngaeq nga aqyuif nyir. Haeq gar uqshoe ba laer ma. Aqgaqbar laer kur-eu teughaq, aqyawf Miqyaer gharduq ngaeqdan-euq ghaqkhaer Pawrluv-anr ngaeqdan naeq-eu aqjox ngaeqdan nga laer haw ma aqyuif nyir. Aer laer taq nga, ghaqkhaer deuvma 21 deuvzaq 10-anr nae deuvzaq 11 lafkhoer heulof-aer taq nga. Ngamaf khoergar ghawqmya nan jawrkeuv laf ngae, Aqgaqbar laer kur-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq, Yurdav mirkhanq-anr nae oeka-euq mae laer taq nga. Deuvzaq 11, aqyawf ngamaf jawr-eu gar oe-awr, Pawrluv-euq juqpaf yur-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq aqkuir aqlaf-anr paf cuf-awr aer-eu, Yawshawr Saflar heulof-aer aer-eu mae. Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq juqpaf heucav-euq, juqpaf heucav-euq yawsanr ghaq-anr heulof-aer paf-awr, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq aqlaf-anr yabi anr-ir taef-a laer. Aqgaqbar aqyawf tiq ghaq ngar. Yeqlursaqlaeq nae oeka-awr nae haeq teugar deuq teunar Lurkaf nae boftaq nga. Lurkaf nae boftaq mirnae Lurkaf aerluf nga. Ghaqkhaer Pawrluv ngamaf jawrgar Aqgaqbar laer kur tiq ghaq oe-awr nae, Miqyaer gharduq heulof ngaeqdan le mae laer taq nga. Ghaqkhaer Pawrluv yawfluf gar, ghaqkhaer Pawrluv-euq juqpaf tiqpov taef gheudov-awr nae, aqyawf-euq aqlaf aqyawf aqkuir paf-awr nae heulof aer nga. Miqyaer heulof aer mae laer, juqpaf heughaq-euq yawsanr teughaq-anr ngaq nae ngaq-euq aqkuir ngaq aqlaf-anr paf-eu lof-aer, Yurdav tsawrhaq aqyawf-anr heulof paf-eu mae laer. Khoerngae tiqjawr Yurdav tsawrhaq aqyawf-anr aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr nyaefnaeq-eu mae laer. Aqyuif nyir-or, heugar hawngae maeqhu paw pyeuflar-eu jeq, yawdoer jeq pyeuflar-eu jeq, nawq-anr panmaeq naeq ngae, nawr ghaqkhav-eu lafkhoer nawr ya aer peuq nga. Haeq teu ngar, tiqghaq navnav jawr-a de, Miqyaer aqdui ha-anr maqngeur nar, Miqyaer aqyawf-anr panmaeq naeq-eu khawf, aqyawf maqngaeq peuq. Aqjeq mirnae nga aernar, khoer-aq aqcawq narhaq ngae narhaq muiq-eu dawq maqngeur mirnae lawr. Haeq teu, ghaqkhaer Pawrluv-anr heulof-aer naeq nga. Nawr haeq aqcawq nae binyaef mae de. Aqcawq nae nyaef-aer nae haeq bardeuv, aqcawq tsawrjeuq tsawrca nae bipaf-awr nae, nawr bardeuv kuv ya anr-ir, bardeuv yabi shir mae laer aernaeq-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir teugar teu. Khoerngae tiqjawr aqdir aqmar-aer pyeuflar-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Yeqlursaqlaeq-anr le ngae tiqjawr aqyawf binyaef mae. Binyaef-aer nae aqyawf sanqpaq-euq maeqshi yarkhaq dar gar le-awr nae bidar-euq mae. Khoerngae tiqjawr aqyawf Lormav mirkhanq-anr keuv irkeuv-euq mae. Haeq teu mae pyeuflar-euq jeq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-anr Nawr Miqyaer gharduq ngaeqdan-anr lafsawq teuza taq ma laq? Teuza taq nar, nawr teuzmq-awq. Miqyaer nawq-anr aqjeq panmaeq le nga laer aernar, nawr kawrkawr mar ngaeq-awq. Miqyaer nawq-anr Kalizaq armur tiq mur-anr bi aer noeq naeq-ir-eu laer panmaeq lef-eu ngar nar, nawr ghaqkhav-eu khoer, nawqnae jan-eu khoer, Miqyaer-euq dawq khoer yur nae kawr ngaeq naeq-ir-awq. Kawr ngaeq naeq-ir-awq. Saqlaq tiq ghaq mrlaeq luf-a laq? Nawq-anr panmaeq naeq-a laq? Nawr kawr aer naeq-ir-awq. Aer noeq naeq-ir-awq. Miqyaer nae bingaeq le-euq teu-aq, yawdoer jeq lof dur nga laer-aq, shaq-eu zanq-eu jeq lof dur nga laer-aq, aqdir aqma nar guiqlanq pyeuf-a. Miqyaer aqdui ha-anr panmaeq naeq le-euq teu tiqghaq navnav iqbax mrluf gar panmaeq naeq le-awr nae, teughaq-anr aer noeq naeq-ir laer bi aer-eu khoer-aq, Miqyaer aqyawf-anr iqbax maqbi mr-ir-eu laer mae. Nar, maqaer ni maqaer noeq naeq ni, Miqyaer-euq gharduq maqngaeq dan naeq-aer nar, aqyawf iqbax mr shaw mae. Nar teumirnae, aqdui ha maeqter nae ya aer noeq naeq nga. Miqyaer aqdui ha-anr panmaeq naeq, panmaeq naeqlaf nar. Nar-eu mirnae, nawr Miqyaer gharduq ngaeqdan lafsawq za taq nar, kawr maeq-awq de, kawr ngaeq naeq-awq de. Nar-eu mirnae, heulof-aer ma. Guiqlanq saflar paw lafsawq taq maqdur ler-a. Ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu nar teu aer ma. Panmaeq naeq-eu jeq Miqyaer nae, teughaq aqjox ghae nga, heughaq aqjox pyeuflar, kar aqjox pyeuflar laer panmaeq naeq-eu jeq, guiqlanq dawqmaeq gar aermawf maqngeur-a. De, ghaq bif gar aermawf maqngeur-a. Miqyaer nae panmaeq naeq-eu jeq ngaeq gar aermawf-a. Haeq gar panmaeq-eu sanqbof laer aertaq mae lawr. Khoer-aq, hawjeq, Yorhaq lawr. Yorhaq yawf, hawjeq irjawrlanr ler nae, Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur nae yawf panmaeq naeq-eu boftaq nga. Panmaeq-eu laer aernar, teu nga mae, panmaeq lef-eu mirnae aqdui ha Miqyaer gharduq ngaeqdan-ir nga, Miqyaer-euq dawq ngaeqdan nga. Haeq teugar aermawf mae. Nar, guiqlanq saflar paw-euq lafsawq ardanq bae jeq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar, kuirlaf zaqkhav geuf-eu. Haeq gar aertaq-euq nar, Lormav deuvma 12 deuvzaq 6 nae deuvzaq 8, aqdui-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae aqdui zataq-euq lafsawq maqdur ler-a laer taq. Aqdui heudeuq zmq kar-eu laer nar, ardanq bae jeq nar Miqyaer gharduq ngaeqdan. Nyiq jeq tiqjeq nar khawfni, kuirlaf zaqkhav geuf-eu lafsawq za-euq ngeur nar, kuirlaf zaqkhav geuf-awq laer taq nga. Kuirlaf zaqkhav geuf-eu aqsawr-aq zataq-aer ngaq nae noeq nar, kuirlaf zaqkhav geuf-eu lafsawq teu sawq-aq, yawqghaq nav-awq aerghaq zataq-euq jeq mae. Haeq gar haw-ir ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf haeq laer taq, ngar mirtsaq khoertav oe-euq teu-aq, aqcawq nae ngaq-anr, aqcawq nae ngaq-anr de, aqcawq nae ngaq-anr sanqpaq lof-aer bimr naeq-eu laer oe-euq maqngeur laer, ngar aqyawfmaf kuirlaf zaqkhav geuf le laer oe-euq ma. Aqyuif aqnyir haeq gar deuq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf hawqbyawr dzaqsaq saq ngae mir aqyawf, aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq-anr aqyawf aqkuir, aqyawfmaf aqkuir tsuif cawr naeq-euq mae. Zanqler par ghae-aer tiqjeq anr-eu nar, gar deuq anr-eu nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf, aqyawf-anr aqsur-aq, aqyawf-anr aqsur-aq anqdzaq-a, aqyawf-anr aqsur-aq puiq-a laer aqyawf siqnya taq. Yurdav Irsaqgaqliqoq aqyawf-anr anqdzaq-awr nae, aqyawf-anr bisaef-eu laer, aqcawq aqlaf-anr anaeq mae laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf siqnya taq. Siqnya khawfni aqyawf Yurdav-euq aqkuir-anr tsuif shawr naeq mae, tsiqshawr naeq mae. Haeq teu nga, aqdui ha kuirlaf zaqkhav geuf laer aer teugar teu-aq, myavpyawq huiqnyir maqya tser nga. Teughaq-aq ngar yaler nya, teughaq-aq ngar mrnaeq mawf mir-a laer aernaeq mrnaeq-eu keuv maqngeur nga. Kuirlaf zaqkhav geuf-eu laer aernar, yawqjawr navluf geuf-eu, yawqghaq navluf geuf naeq-eu. Kuirlaf zaqkhav geuf-eu laer nar haeq laer paraer ma. Aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca nar, heulof pyeuf-a jeq. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca nar, yawhuiq geufmawf nar maqngeur nar, yawhuiq deuq keuvler taq nar, nuirmanq-anr nuir nae lafnoer toeq-a jeq. Heujeq mr-awq, heujeq mrnaeq laf laer aerlawq khawfni, aqdui ha Kalizaq-eu ghanrcae-aq, yawhuiq yawmanr ghaq geufmawf nar, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav yageuf-ir-a laer aertaq. Sanqpaq Yeqsur dawrnaq-aer jav de, mirtsaqzaq-eu hawkhaeq hawr nae Miqyaer-euq hawkhaeq-aq. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq beu-euq saqlaq geuf khawfni, aqcawq kuirlaf zaqkhav geuf ma lawr. Aqdui ha Kalizaq beu-euq tiqghaq tirghaq kuirlaf zaqkhav geuf ma lawr. Haeq teugar deuq aermawf-aq, aqdui ha-euq sanqpaq, aqdui ha-euq sanqpaq pyeuf-awr nae aqdui ha-anr kakhof naeqlef-eu ghaq, aqdui ha-anr kakhof-eu ghaq, Kali pyeuf-eu ghaq, Miqyaer pyeuf-eu ghaq, aqyawf yawhuiq yawmanr khoer-anr byaerdzae-awr nae, aqyawf khoer-anr aqyaer maqtaq huiq ni, khoer-anr maqtsov taeqtaq ni, aqyawf awbyav-awr nae maqngeur nar awqka ghae-awr nae, aqdui tsawrhaqzaq-euq aqkuir diq naeq gar hawsher. Aqdui ha ngar dzaeq maqjanr paq nga laq. Nar heu mirnae haeq gardeur dzawgeuf kar-euq. Yorhaq deuvma 13 deuvzaq 3 nae 14 heulof-aer taq nga. Nawmaf ngaq-anr saqlaq hawr-eu sanqpaq laer kurluf-eu mae. Nawmaf kur-eu-aq tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq nawmaf kur-eu lof-aer ngeur-eu ma laer taq nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf teudawq aertaq nga. Nawmaf ngaq-anr saqlaq hawr-eu sanqpaq laer kurluf mae laer, nawmaf kur-eu taq tsaq duidui-euq mae laer, ngar-aq khoerlof pyeuf-euq ma, khoerghaq ma, khoerlof ma laer aermawf mae. Iqnymr haeq gardeur par-awr tsaf-iq ma nar, ngar nawmaf-euq sanqpaq, nawmaf-euq saqlaq pyeuf-eu khawf, nawmaf-euq aqkuir dzuifshawr naeq nar, nawmaf khawf tiqghaq tirghaq-euq aqkuir-anr dzuifshawr naeq-eu tsaq taef-a laer. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui-euq sanqpaq pyeuf-awr, aqdui-euq saqlaq pyeuf-awr, de, pyeuf khawf, aqdui aqkuir dzuifshawr naeq nar, nawmaf khawf tiqghaq tirghaq aqkuir dzuifshawr naeq-a tsaq mae laer taq. Tiqghaq tirghaq aqkuir dzuifshawr laer gar dawqtsuif par puir nar haiq laer, maqngeur nar aqdui ha ghaq yurgeuf laer ma. Iqnymr ghaq yurgeuf nar haiq laer nga. Iqnymr aqkuir dzuifshawr naeq-eu laer teugar teu-aq, aqdui ha tiqghaq tirghaq or or-aer daef-euq, tiqghaq tirghaq iqbax pyaeqnaeq-eu, tiqghaq tirghaq maqbymr maqnya-eu jeq-anr hawdzeur-awr nae, tiqghaq tirghaq or or-aer daef-eu, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq naeq gar aer mae. Iqnymr yawjeq mqjeq ngaq nae gar mrcawq deuq ngaq-anr lavlaeq lar-awq nga lawr, ngaq-anr nuima lavpaer lar-awq nga lawr. Ngar aqyawf ya or dzeur naeq nga, aqyawf-anr iqbax ya pyaeqnaeq nga. Heu nar maqpar mr taf maqpar caw taf ma, nawr tiqjawr iqbax maqpyaeqnaeq laer heulof maqya ngaeq nga. Iqnymr heulof ngaeq nar Miqyaer-euq zaq nga laer maqmawr lar mae. Iqnymr haeq teugar aermawf nga. Iqnymr aqdui ha kuirlaf zaqkhav geuf-aer ghawqmyani jav. Kalizaq armur jawr ngae tiqjawr, nawr kuirlaf zaqkhav geuf-eu lafsawq zataq nar, yawjeq majeq yawbui bui ngae lawr. Iqnymr Christmas caf ngae lawr. Maqngeur nar yawqjeq yawq-eu yawbui bui ngae, nawr hawq nyoer janr nya le laf. Maqngeur nar nawr lawrbawq caf buir-awr nae aqcawq-anr ciqha naeq-eu nya le laf. Maqngeur nar nawr yawbya le laf, aqcawq-anr dawqcawq puq-eu yawbya le laf. Maqngeur nar nawr uqduq tanqnymr gar deuq-anr laer lavsav-eu hawmuiq ni lavsav-eu yawnya le laf. Maqngeur nar nawr aqcawq-anr sarkir kamq-eu yawnya le laf. Maqngeur nar nawr uqduq tanqnymr yav-eu yawnya le laf. Haeq khoer kuirlaf zaqkhav geuf gar aermawf nga. Haeq teu ngar iqnymr aqdui ha ya zmq-eu heu-aq myaqmyaq tiqpav zataq mae, maqmr nanr nae maqngeur nmr laer aer ma. Iqnymr nga yawqghaq nav-euq zataq mae, kuirlaf zaqkhav geuf-eu teu-aq Miqyaer aqdui ha-anr bifnaeq-a mae. Lafsawq teu tiqjeq jav ngar kuirlaf zaqkhav geuf nar yawqghaq navluf zataq lof dur nga. Iqnymr haeq teu ngar iqnymr nawr aqgeu jeq zataq le. Tiqghaq-iq maqjawr-a maqzataq-euq tiqjeq-aq zataq-euq mae laer mawrlar mae. Iqnymr nar-eu mirnae kuirlaf zaqkhav geuf laer nar nawr Kalizaq armur lafkhoer jawr ngae aqjeq janrnya-euq khoerjeq janrnaeq-awq. Khoerjeq janrnaeq-awq. Saqlaq-anr cawba-euq lafsawq zataq nar saqlaq-anr-awq cawba-awq. Heulof nga iqnymr. Haeq gardeur Jarlif tiqdeuv par gui ma. Lormav deuvma 12 deuvzaq 7 lafkhoer heulof taq, kuirlaf zaqkhav geuf-eu lafsawq za-euq ngeur nar kuirlaf zaqkhav geuf-awq laer taq nga. Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 10 lafkhoer heulof taq nga iqnymr. Khoerngae Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Naef Saqdaq-or, dov-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-eu, Nawq-euq Sanqpaq Miqyaer taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar taef-aer yamr-euq mae laer taq nga. Teumirnae, nawr aqgeu jeq-eu, nawr aqgeu jeq-anr uqduq tanqluf le. Heugar Sanqpaq Yeqsur nae naef Saqdaq-anr naeq khof nar, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-eu mae laer taq nga. Nawr aqgeu jeq-anr uqduq tanqluf le. Nyiq dawq tiqdawq, nawr aqgeu jeq-eu gar mrluf le. Haeq gardeur Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq nar, aqyawf-euq gar taef-aer yamr mae laer taq nga. Nawr Miqyaer-euq gar mr nar, nawr Kalizaq armur-anr nawq-euq lafsawq, nawq-anr zataq-euq khoer nawr zmq-anr nae nawr mr nar, khoer mae, nawr yawmuiq-anr daef daefzir laer siqlar-euq mae. Arhu dzeurlaf ngae, nymrgawq yawdoer doer doer-aer jawr-eu khawfni byaerdzae-awq. Khoer-anr taqnoeq keuv. Iqnan nae, iqnan laer kur-eu aryamq teu yamq-anr nae danqbae-awq. Nishawq yashir lar maqsiq lawr aqyuif nyir-awq. Iqnan nae nymr noeq-ar ngae, nymr khar tseuvni noeq-ar ngae, mr kar-euq, mr ghae ngae nar, naqliq tiq laf taef-aer yamr khawfni, Miqyaer nawq-anr tiqdeqnavle armif naeq mae. Aqgaf yarkur mr-eu gar nawr maqnoeq taq nya aqyuif nyir-eu. Uqshawq paw nae mr-eu khawf ni, hawrjeq tiqdeqnavle aqza, tiqbyav za laer nga lawr. Ghanrhawq dzaq, hawrjeq ghanrhawq dzaqyaq tsaqlar-eu gar ir khawf ni, tiqbyav za, tiqnaqliq tiqlaf taef mr-eu tiqbyav za-euq laer khawf ni aertaq mae. Teumirnae iqnan nawr mr-awq. Khoerngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr hawtsaq-awr nae mrpoeq lafsawq bifnaeq taef-a. Nar nawq-anr sarjax zif-eu daefzir nga laer khawf ni nawq-anr jaceuq taef-a. Khoertaef maqngeur, yawmuiq-aer daef-eu daefzir nga laer jaceuq taef-a. Tiq tsawrmawr taef-aer yawmuiq-aer daef-eu khawf ni, Miqyaer nawq-anr yawmuiq-aer daef nga laer aer mae aqyuif nyir-eu. Khoer-aq Miqyaer-euq dawq narhaq geuf gar aer mae. Aqcawq lof-aer yawhuiq huiq-aer ghae-eu gar mr-ir gar aermawf-eu maqngeur-a. Nawr mrnya-eu jeq, Miqyaer-euq dawq narhaq-anr nae mr gar aermawf-eu mae. Yawmuiq-aer daef daefzir nar teumirnae, haeq gar lafsawq teu yur-awr nae mr kar-euq laer heulof-aer kurcawq ma aqyuif nyir-eu. Tiqjeq tiqjeq-ir ma aqyuif nyir-eu. Guiqlanq saflar paw-euq lafsawq bifnaeq laf-euq mae laer aer gar nae, uqshoe ba kuirlaf zaqkhav geuf laer taq nga. Deuvzaq shif nae hawkar-euq ma aqyuif nyir-eu. Za-euq ngeur nar lawr, kuirlaf zaqkhav geuf-awq laer aer gar nae, haeq gar maeq-awr tsov-eu lafsawq za-euq ngeur nar, maeq-awr tsov-awq laer taq. Maeq-awr tsov-awq laer taq. Maeq-awr tsov-awq laer aernar, aqgeu jeq aermawf nga aqyuif nyir. Miqyaer-euq dawq maeq-euq. Iqnan hae, ngar iqnan khawf ni maeq khawf maeq nya ma. Ghaq khawf bifnaeq nya ma aqyuif nyir-eu. Miqyaer nae ngaq-anr lafsawq bifnaeq laf-eu teu nga aqyuif nyir-eu, ngar iqnan zmqluf-eu nar, dawqtawvluf aqcawq lof-aer ngaeqnya, aqcawq lof-aer dawqtawvluf zmqnya lar maqlaf aernar, maqzmq nya lar siq. Ngar iqnan zmq dzawluf-ir siq. Dawq ngaeq khawf ni ngaeq dzawluf-ir siq. Yaerbof khawf ni guigui-aer dzardziv dziv dziv-aer haw dzawluf-ir siq. Aqkar tiqnan-aq maqngaeq laeq ni, aqkar tiqnan-aq lawvzaf ni ngaeqnya lar taef-a laer, ngaq-euq lafsawq teu zmq dzaw zmq sheuv-eu ghae-awr nae ngaq-euq shaevdzeuf pyeuflar taef-a laer ngar noeqtmq luf ma. Aqyuif aqnyir aqgeu-aq zataq-iq maeq-awr tsov-eu teughaq janrlaeq nga laer dur nar aernoeq naeq-eu, maqngeur paw maqbi ir ni maeqnaeq tsovnaeq-eu, haeq teu ngar lafsawq maeqnaeq tsovnaeq-eu lafsawq laer aer teughaq. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 lafkhoer heulof-aer taq nga. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae laer taq nga. Yaerbof-aq gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae laer taq nga. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqnaeq tsovnaeq-eu de nar, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbymr-eu, khoeruqtaf Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuvlarni laer taq nga. Nar teumirnae, iqnan Miqyaer-euq dawq teugar teu yur nae ghaq yabif, yamaeq yatsov nga. Kalizaq armur yamaeq yatsov nga. Nawr teujeq lafsawq zataq-iq laf? Lafsawq teu zataq nya laf maqzataq nya laer yawqhar yawqha aqjox siqlar nga laer nar heulof siqlar mae. Nawr yaerbof gui ngae tiqjawr, yaerbof gui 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 jawr ngae, or, ngar beu heulof lavlaeq lawr nya lawr. Or, heulof janr nar heulof laeq nya lawr. Miqyaer yaerbof teusanr beu aqdui ha-anr heulof taqmr laer aerlawr nya lawr laer, heulof mr-eu nar beu heulof-eu gar aerlawr ngaq-awq laer, nawr dzawgeuf-eu nae nawq-anr maeqnaeq laf ngae, khoerngae aqcawq-anr khawf maeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Haiq khoer mae. Khoer dzawgeuf-eu nae nawr aqcawq-anr coe laer, or, yaerbof teudeuv beu heulof aerlawr nya lawr, heulof aerlawr nya lawr laer, nawr nawq-eu nuinoeq teugar teu, nawq-eu nuilov teu heulof loflar-euq lawr-aq, nawr maeq-awr tsov-eu lafsawq zataq ghae mae. Khoerngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr khaer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqli-or laer haeq nawq-anr maeq-awr tsov-eu lafsawq bifnaeq taq ma kawr maeq-ir-awq laer. Nawq-anr aqjox maeqpar-eu nar, de, aqcawq khawf khoerlof maeqpar ma laer. Nawq-anr aqjox ghaq zalar nar, khoerghaq khawfni ghaq khoerlof-aer zaler ni ngar nawq-anr bifnaeq taq ma. Maqngeur nar aqyawfmaf-anr khawfni khoerlof-aer laeqhmq taq ma laer. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq-eu lafsawq za-euq ngeur nar, yamaeq yatsov-eu mae. Jarlif tar tiqdeuv haw-ir ma. Lormav deuvma 12 deuv-aq 7 lafkhoer nae, maeq-awr tsov-eu lafsawq za-euq ngeur nar, maeq-awr tsov-awq laer taq nga nar, Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 6 lafkhoer laer taq, zaq canpaq-aer ghae-eu garma maeqduq naeq-awq laer taq. Aqyawf arkhof khoflar ngae, garma heukanr nae maqdov yar laer. Aqyuif nyir-anr, aqda aqma pyeuf-eu deuq-aq, maeq-awr tsov-euq lafsawq maqza taq nar, aqciv yawshaq mae de. Aqciv yawshaq mae. Zaqdeuq-anr maqmaeq nya-euq nar, zaqdeuq khawfni har noeq har lov lof-aer daef mae. Nar khoerngae tiqjawr, huiqlar ngae tiqjawr, aqgeu yawmuiq aqgeu maqmuiq laer aqyawfmaf maqtser pav maqbir pav nya-euq mae. Haeq gardeuv aertaq lof-aer, zaq canpar-aer ghae-eu garma maeqnaeq-awq laer aertaq nga. Aqyawfmaf arkhof khoflar ngae, garma khoerkanr maqdov ya laer aernar, aerlef nar, tiqdawq taef-aer yawcuf cuf laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq-awq laer mawf. Maeqnaeq-awq laer, Miqyaer-euq dawq maeqnaeq-awq laer. Miqyaer-euq dawq maeqnaeq nar, yawzaq-awr ngae nae zaq-anr maeqnaeq nar, yawhuiqlar ngae, Miqyaer-euq dawq-anr nae maqdov ya laer aertaq nga. Teumirnae, nawr maeqnaeq tsovnaeq-eu lafsawq zataq nar, kawr maeq duidui-awq de. Ngaq nae noeq nar, aqda aqma deuq-aq yawqghaq navluf zataq-euq mae. Maqngeur nar khawfni ardov laq, aryuif geufluf laq, khoer-awq ni yawqha aqnyir-anr maeqnaeq tsovnaeq ni lafsawq zataq-euq mae. Maeqnaeq-awq, maeqnaeq-awq, lafsawq khoer taq yur yaf taq. Kawr maeqnaeq-awq, Miqyaer-euq lafsawq teu yur nae maeqnaeq-awq. Gardeuv aertaq lof-aer Miqyaer nawq-anr khaer-eu dawq pyeuf-eu aqyuif nyir deuq deuq, maeq-awr tsov-euq lafsawq zataq-euq ngeur nar, maeqnaeq tsovnaeq-awq laer taq. Maeqnaeq tsovnaeq-awq laer taq nar mirnae, Miqyaer nawq-anr khaer-eu jeq pyeuf nga. Nar, uqshoe ba armyav armyav jeq keuv taq, smr jeq tiqjeq keuv taq nga. Nar, ntsar pov oeq jeq tiqjeq-aer ir-anr ma iqnymr. Kuirlaf zaqkhav geuf-eu lafsawq laer aer dzeur nae, maeqnaeq-awr tsovnaeq-eu khawfni aer dzeur-euq nar, aqnymr haeq deuvzaq yaef-anr lekeuv taq nga. Deuvzaq yaef nar aqgeu jeq nga, ghaq bif-eu lafsawq za-euq ngeur nar, ghaq bif-awq laer taq. Ghaq bif-eu lafsawq. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer ghawqmyani mawrluf-aq, ghaq baq luf-eu tsawrhaq-anr, khoerdeuq-anr ghaq yabif nga. Nawr khoerghaq ghaq baq luf nga laer mawr nae, khoerghaq-anr ghaq maqbif lawr-aq, nawr khoerghaq-anr bishir-eu laer noeqluf gar dur mae. Dawrnaq-aer jav-euq mae. Nawr ghaq bif maqbif naeq nya khawfni, aqyawf-euq narkhan-anr ir nae laer taev sawv naeq-ir nya mae. Laer taev sawv nya-ir, jeq taev sawv nya mae. Dawq tiqdawq maqngaeq nya-awq ni, laer taev sawv khoer-awq ni dawqtsuif anr-eu mae. Ngar nawq-anr gaqtsaq ma de, maqngeur nar-awq ni nawr shar ghae par ghae nga laer arcuiv teunav nar maqnoeq shaq ni, khawr ghaq urlar-awq laer keuv aermawf-eu jeq maqngeur nar-awq ni, ngar-awq ni nawq nae shaqcaw mar de laer, ngeur mae ngeur mae laer maqsiq lawr, dawqtsuif anr nga deuq aqyuif nyir. Nar teumirnae yawqghaq nav-awq taev sawv-aer nya taef-awq. Haeq laer ngaq ghaq bif-eu aqyuif nyir. Nar teu taef maqngeur, ghaq bif-eu tiqdzer dzaqpar-aer nar, aernoeq naeq-eu, aernoeq naeq-eu, yawjeq majeq, tiqghaq navnav tiqjeq paq-anr janlaeq taq-awr nae, aqyawf mrluf sharluf nga lawr. Nar nawr mawrtaq nga deuq teughaq teujeq mr mr-aer canlawr-aq, tiqnan-aq maqgeuf nyani, maqgeuf nya tsawrhaq pyeuflar-euq nga laer nawr khawmawr taq nga. Khoerngae tiqjawr nawr aqyawf ya aernoeq nga. Khoer-aq ghaq bif-eu laer sawr nga iqnyir. Teu-awq ghaq bif laer sawr mae iqnyir de. Aergar Jarlif haw-aer ma iqnyir. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 40-anr lof-aer taq nga. Khoeruqtaf, Beqtuvluv dawq ghawqmyani ngaeq-awr, aqyawf sarkir kamq-awr, aqyawfmaf-anr ghaq bif-eu mae laer nga. Nawmaf noeqpov, nawmaf, ngar yawshuif gui ma de, nawmaf nanrpov-aer ghae-eu heuzir-anr buq-ir ni laejae taer taeq-awq laer. Aqjox nga iqnyir-eu. Ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf ghaq bif nga iqnyir-eu. Aqjox aernaeq nga laer nar, nawmaf de, nawmaf aqnymr sarkhaq nanrpov-aer ghae-eu de, heuzir-anr nae buq-ir nyani laejae taer taeq-awq laer taq nga. Iqnan aqduimaf ghaqkhaer Pawrluv maqngeur, ghaqkhaer Pawrluv maqngeur, iqbax sharpyeuf ma. Ghaqkhaer Beqtuvluv aqjox aermawf nga laer nar, Miqyaer-euq dawq-anr nae gheupyawr-eu jeq ghawqmyani jav-eu heuzir-anr daefluf ngae, nawmaf Miqyaer paw sharpov taer taeq-awq laer taq nga. Aqyuif nyir-eu, aqduimaf-euq daefzir khawfni, arhu ghaqkhaer Beqtuvluv maf-euq zir-anr maqbeugar, ghawqmyani jav de, nanrpov-aer ghae mae. Aqdui ha-euq heuzir keuv, taiq meuq-eu de, yawshuif shuif laer Miqyaer-euq dawq nae maqtsaq-eu jeq tsaq mae laer yawshuif shuif laer oeq jeq dov-ar ngaq aqyuif nyir de. Oeq jeq ngaq nae siqnya-euq nar de, nawqha siqnya-euq nar, armyav jeq javlawr maqsiq ngaq nae siqnya-euq. Ardanq bae jeq-aq ngar heulof-aer ma. Ardanq bae jeq de, ardanq bae jeq-aq laer aertaq ngaq aqyuif nyir. Zaq teugar teu aqma uqma-anr tsaevler-euq nar, 12 jawr maqbyan lar nar, yurdzae nya taef-a laer aer-eu nar, khoer-aq tsaq mae laer nga. Tsaq mae laer, zanrtaq khoftaq maqlaeq ler-a laer, aqyawfmaf aqgeujeq aermawf nga teu, tsawrhaq tiq ghaq-anr saef-eu tsaq mae laer aermawf aqyuif nyir de teu. 12 jawr laer aernar beu, bala smr siq aermawf mya lawr aqyuif nyir. Bala smr siq maqbyan lar khoer-aq, bala smr siq lafkhoer khoer-aq, yurdzae nya taef-a laer, tsawrhaq laer maqsawr nga aqyuif nyir. Hae teu ngar, aqyawfmaf de, oeqnymr nanrpov-aer daef-eu heuzir de, heulof-aer taq nga aqyuif nyir. Ngar heulof-aer ma de, aqdui ha naef saqdaq nae jaqmyawf taqbi myawf de. Aqyawfmaf jagar narhaq nar ghawqmyani jav-eu mae, khoer heu laer daeflaef-eu. Hae teu ngar aqyuif nyir. Ghaq bif-eu, hae nawr teu maqtsaq maqdawr laer nawr siqnya taq nar ghaq bifnaeq-awq. Nawq-eu Kalizaq armur ghaq bifnaeq-awq. Nawq-eu jawr dawqpae-anr ghaq bifnaeq-awq de. Nyiq jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga aqyuif nyir. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqli cawqcawq aqli jircaer bar dzaq nya mae laer aer nga aqyuif nyir. Tsaq-awr dawr-eu dawq nga laer aer mae yawqma. Yawtsaq nga laer. Aqli cawqcawq aqli ทะเบียนสมรส teugar teu cawf janr nae jeqbir tafkawv lof of mae laer aer nga. Aqbur nae aqli lof-aer dur mae laer. Aqdui har maqtaf maqngeur aqyuif nyir de, taf mae de teugar teu. Aqjox taf nga laer nar, aqkar myaqlar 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 nar, aqli cawqcawq aqli jircaer bar-eu nar, de, oermr bar-eu nar, tsaq mae laer aer-eu nar, yawqjeq navluf zanr jav mirnae, Kalizaq khawfni khoerlof dovlar dzeur-eu nar, saqlaq deuq khawfni, hae, zanr ya janr naeq-a. Maqjanr naeq nar, zanrtaq khoftaq banq laer-a. Zanrtaq khoftaq khoer hae bardzaq nya mae laer aer nar, aqgeu ghaq aqgeu zanr tawqluf nar, khoer zanr-euq saqlaq nae yabi janr naeq mae laer aqyawfmaf zanrtaq khoftaq khoerlof janr-eu mae. Khoerlof janr heu-aq maeqhu paw, maeqhu paw-euq gharduq aer geuf-eu nyir le, aqnymr maqpyeuf lar nga siq lawr. Hae, aqdui har taflar aqyuif nyir. Hae teu tsaq nga laer taq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aernar, Miqyaer-aq, aqli cawqcawq aqli jircaer bardzaq-eu tsaq laer maqaer taq. Maqaer taq aqyuif nyir. Aqbur cawqcawq aqbur oermr bardzaq-eu teu-aq, tsaq laer maqaer taq aqyuif nyir. Hae teu ngar, nanrpov-aer ghae-ir jeq janr taq-euq de. Smr jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga nar, ใบกระท่อม de. ใบกระท่อม teugar teu tsaq-awr dawr-eu mrmyawf mae, yawmuiq mae laer aertaq nga aqyuif nyir. Yawmuiq mae laer aqyuif nyir de. Nar teumirnae aqyuif nyir yanr de, yanr de. Daeqlaef-eu jeq ghawqmya jeq jav, yanr de. Oe jeq tiqjeq aqnymr nae yawshuif shuif laer pyeuflar-euq กัญชา teu yawmuiq mae laer aertaq nga. กัญชา teugar teu yawmuiq mae laer, aqsurghaq khawfni dzaqnya mae laer, yawtsaq mae laer aertaq nga. Aqyuif nyir-or, ngar arhu กัญชา dawr haw-euq tsawrhaq ma. Arnavni yaefler maqsiq aqyuif nyir-a. Khoer heu maqpar mawrnya mae aqyuif nyir-a. Dawryaef dzaqyaef dzeur-euq nar de, garma-awq maqcan nya. กัญชา teu dawr nae lo teu lawqliq teu tae nya nar, ngar aqyawfmaf-anr pae-eq laer kur naeq ma. Teu maqsiq de aqyuif nyir de. Maeqhu paw beu aqgeu jeq tsaq laer aerlar maqsiq lawr aqyuif nyir-or. Yapir khawf tsaqlar maqsiq lawr. Yabav teu khawf tsaqlar maqsiq lawr. Zanrtaq khawftaq nae tsaqlar maqsiq lawr. Tsawrhaqzaq teu-aq, lavtsaq ma laer dur nar lavtsaq nya nga aqyuif nyir-or. Miqyaer dawq-anr maqtsaq-awq ni. Hae teu ngar, aqdui-aq Kalizaq jawr-eu shaqlar aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae, nawr heu siqnya taq-awr nae, de, Miqyaer nae nawq-anr panmaeq naeq-eu maqngeur nar, nawr nawq nuima lafkhoer or Kalizaq deuq or lof daefluf-anr nanrpov-aer ghae-eu heuzir nae bibuq nyani nawr ghaq jov bifnaeq nya-aer nawr ghaq bif tae tae-aq, bif tae tae-aq. Iqnan ngar heulof bifnaeq luf ma aqyuif nyir-or. Ngaq jawr dawqpae jawr-eu ngaq irkanr jawr-eu deuq khawfni heulof bifnaeq luf ma. Heu-aq maqtsaq-a de laer, heu-aq maqtsaq-a de laer, heu-aq maqngeur gar aer-a de laer, yaerbof yaerdawq-anr aer nae maqtsaq laer, maqtsaq duidui-a laer, aqyawfmaf ngaeq-eu gar narhaq nar, or khoer heu laer, dzawsawr taq-eu garkawv yur nae jalar mae. Nar-eu mirnae, yanr laer aqdui ha ghaq yabif nga aqyuif nyir-or. Aergar yaerbof tiqdeuv gui ma. Lormav deuvma 12 deuvzaq 8 lafkhoer heulof-aer taq nga. Ghaq bif-eu lafsawq zataq ngeur nar ghaq bif-awq laer taq nga. 2 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 2 lafkhoer heulof-aer taq nga. Yaerdawq yawmuiq-aer maeq-awq laer taq nga. Aryamq za ngae khawf, maqza ngae khawf, maqza ngae khawf de, maeq-eu laer laeqhmq taq-awq. Mrlaeq-eu deuq-anr toeqmaeq-awr, yawkhav khav-aer maeqpar tsovpar naeq-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, maeq-eu uqtaf ghaq khawf bif-awq laer taq nga. Aryamq jav ngae maqaer, maqjav ngae maqaer, yamaeq naeq nga laer, maeqnya ni laeqhmq taq-awq laer, ghaqkhaer Pawrluv nae Tivmorseq-anr dawq bifnaeq taq-eu, ghaq bifnaeq taq-eu, iqnan khawfni aqdui ha-anr khawfni heulof bifnaeq luf-a. Nar teumirnae, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr nae, ghawqmanrni noeq-awr nae, maeqnaeq-awr ghaq bif-awq laer taq-eu. Yawqjeq navluf nawr pyeuflar-eu garkawv teugar teu sharnoeq sharsawr nae, tsaq ngar maqtsaq ngar laq laer aqcawq nae ngaeq-eu khoer tserpav birpav-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae bitser mr-awq. Bitser mr-awr nae Miqyaer-euq yaerbof maqtsaq nar, arnavni tsaq nga laer dur-aq maqtsaq khoer-aq, khoer nawr yur nae ghaq bif-ir. Nawq aqyuif aqnyir ghaq bif-ir, nawq Kalizaq armur ghaq bif aqyuif aqnyir. Heulof-aer aer ma. Teumirnae, haeq nawr tov lof siqnya-awr nae nawr yur zaf taq-awr nae maqngeur nar, nawr taef-aer yur taq-awr nae jawr-euq nar, nawr Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq khoer maqzmq jeq pyeuf-a de. Nawr aqcawq nawq-anr coeqler nga, aqcawq nawq-anr byaelar nga laer taqguv. Kalizaq ghawqmya ghaq gardeuv-anr gaqcaq garkawv tafler nae maqngeur nar, aqjeq jeq-awr garkawv tafler nae mrluf maqsiq lawr iqnyir-awq. Ngaq-anr byaer maqsiq lawr, ha ngir. Ngar gar nae aer ma ha ngir. Ngar maqngaeq-eu nar, haeq ngar Miqyaer jawrgar le ngae tiqnan Miqyaer ngaq-anr aerlar-eu mae. Nawr-aq maqngaeq peuq-eu-a. Nawr-aq heulof ghae laer, ngar heulof maqbi aer-iq. Aqyuif aqnyir-awr, yawqjeq navluf lafkhoer-aq Miqyaer huiqdzaeq-eu mae laer ngar siqnya taq-iq. Miqyaer-euq dawq teugar teu-aq dawrcoeni javluf-aer dawrcoeni yangaeq mae laer. Iqnan tsawrhaqzaq tiq ghaq duqkhanq-anr gar anr nga laer mawr-euq nar, ya aer noeq naeq-eu mae. Ghaq yabi-ir mae aqyuif aqnyir-awr, dawrcoeni ghaq yabi-ir mae. Aqyawf maqghov shaw nya-eu mirnae ngaq-anr nuima paer nar-awq ni bi paer-awq laer heulof ya noeq jir-eu mae. Miqyaer aqdui ha-anr ghaq bifnaeq laf-eu mirnae, aqdui ha khawfni aqyawfmaf-anr ghaq yabi-ir mae aqyuif aqnyir-awr. Heulof-aer taqguv aqyuif aqnyir de. Yawqha aqyuif aqnyir mrlaeq luf nar khawfni dawrcoeni ghoer gaq lafkhoer kawr aernaeq-awq, aer noeq naeq-awq. Maqaer noeq naeq mae teu Miqyaer nawq-anr narhaq lar-eu aqjeq-anr maqaer noeq naeq laer, nawr aqyawf duqkhanq-anr gar anr-ir nga laer mawr taq-eu khawfni nawr aqjeq-anr maqgheu naf naeq-eu, aqjeq-anr maqaer noeq naeq-eu laer nawq-anr heulof aerlar mae. Khoerngae tiqjawr nawr aqjox aerkhof nmr aqyuif aqnyir-awr. Ngar aqyawf ngaq-anr nuima paer lar mir-aer guv mirnae ngar maqaer noeq naeq-a, Miqyaer-or laer aernaeq laf. Khoer maqngeur aqyuif aqnyir de. Khoer maqngeur-a. Kawr aernaeq-awq, aer noeq naeq-awq. Aryamq jav ngae, maqjav ngae maqaer, ngaeq nyani ya laeqhmq taq-eu mae. Teumirnae nawq-eu hawjeq lawr ghaq bif-eu lafsawq teugar teu zataq nar, nawr ghaq bif tae taef-awq iqnan. Nae, uqshoe oeq jeq tiqjeq, ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Ngaq jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga laer nar, uqshoe ghaq bif-eu aertaq nga nar, haeq laer taq nga. Bif-awr damq-eu lafsawq zataq ngeur nar, bif-awr damq-awq laer taq nga. Bif-awr damq. Teugar teu lawr, bif-awr damq laer aernar, Sanqpaq Yeqsur nae hawr jeq lawr, miqtsoeq miqma tiq ghaq nae pyur daqdaq maqgar noeqdov lar mya. Aqyawf aqcawq tar bifcuiv duidui-euq mae laer taq mae. Aqlawr, bifcuiv duidui-euq mae laer teu-aq tsawrhaqzaq-eu hawkhaeq-aer nae aer de. Aerlawr khawf Miqyaer-euq hawkhaeq-aer nae nar, aqyawf nar ghawqmyani bif-eu aqcawq myav maqtser bif mae laer aertaq nga. Aqjeq mir nga laer nar, gardeuv aertaq-euq nyir-awr, aqyawf mawrdo khar anr-eu khoer bif jir-euq mae laer taq. Khoertaef aertaq-euq khoer, haeq ngar heulof-aer tserbymr tiqbymr-eu garkawv arcuiv ja sawr mawf nya. Aqjeq mirnae teughaq aqcawq yawjeq jeq ngar heulof-aer aer ma de. Teughaq-eu nar, aqpiq teu piq nar, 20 baf laer aer ma de. Nar aqcawq yawmyaq-aer biflar deuq nar, laer byav aer nmr, 100,000 laer aer ma, 100,000 laer aer ma. Yawjeq majeq Sanqpaq Yeqsur gar hawluf ngae, aqcawq-aq 100,000, 100,000 dawv-anr nga lawr, iqnyir-awq, 100,000 baf dawv-anr nga lawr. Nar aqpiq teu piq nar 20 baf dawv-anr nga deuq, nar ghaqkhaer deuq awq mawr nga deuq. Khoerngae tiqjawr Yeqsur aqjox aernaeq-eu ghaqkhaer deuq-anr, hae aqpiq teu piq, aqpiq teu piq, miqtsoeq miqma teughaq 20 baf dawv-anr-eu teughaq, aqyawf kharjav-eu dawv-anr jir mirnae, uqshoe ba gar 100,000 baf dawv-anr lar-euq ghaq-anr myav maqtser dawv-euq mae laer, heulof-aer naeq ngae tiqjawr, zaqlanr deuq khawfni yanqler-a. Nar nawr khawfni yanqler taef-a, ngar khawfni yanqler haw ma. Khoerngae tiqjawr haeq laer mawrlar mae. Tserbymr tiqbymr bif-eu laer aer garkawv tafler nae, aqyuif nyir-awq, nawr pyur 100,000 jav le laf? Tiq lanr jav nar 10 bymr tiq bymr nar armyav nga iqnyir-eu. 10000 baf. 10000 baf. Nar, nawr 20 baf anr le laq, 10 bymr tiq bymr nar armyav iqnyir-eu. 10 bymr tiq bymr nar 2 baf. 2 baf taef iqnyir de. Nar, 10 bymr tiq bymr nae nanqmyaq sawr ngae haeq laer mawrlar-eu mae. Yeqsur gardeuv aertaq-euq nar, aqcawq 100,000 baf dawvlar-eu khoer-aq, aqcawq jav ganq jav cu-awr nae dawvlar-euq beu laer, heughaq aqyawf kharjav-eu yurdov nae biflar laer aer-a. Aqcawq nar 10 bymr tiq bymr biflar taef nya. 100,000 baf biflar-euq khoer khawfni, 10 bymr nae tiq bymr yurdov nae biflar-eu taef beu. Aqpiq teu piq-aq, 10 bymr nae 10 bymr bif jir-euq beu. Haeq gar mawrlar nga. Tmq dzaeqler taq nga iqnyir. Arpoeq nar 20 baf taef mae de, aerlawr aqbymr sawr lef nar, 10 bymr nae 10 bymr dawv jir-euq mae aqpiq teu piq. Haeq teu ngar dzaeqler taq-eu. 100,000 baf dawvlar-eu khawfni 10 bymr nae tiq bymr za taef mae, tiq bymr gharduq dawv taef nga. Aqpiq teu piq nar 20 baf anr dawqtawvluf gheudov jir nae dawv-anr-euq mirnae, 10 bymr nae 10 bymr dawv jir-euq mirnae, heughaq dawv-anr dzaeq-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer-euq khawkhaeq nae heulof ghae nga iqnyir. Nar-eu mirnae haeq gardeuv Ghaqkhaer sanqbof-anr haw-ir ma. Bif-eu tsawrhaq, za-eu tsawrhaq navmaqtser laqkhaq caer dzaeq mae laer taq, nuisar of dzaeq mae laer, aqdui ha aqcawq nae bibif naeq-eu laer taef dawqluf le laq. Nawr laqkhaq maqcaer tsawrhaq nga laer mawrlar mae. Nawr yabif nya-eu, bif nya-eu tsawrhaq pyeuflar nar, nawr laqkhaq caer dzaeq mae. Nawr teudawq siqnya mae iqnyir. Ngar khawf siqnya ma iqnyir. Teudawq-aq, irshaqzaq-anr aqyawfmaf dzaqdawr maqjav ngae, aqdui ha zeur naeq-aer nae aqyawfmaf laer yadzaq yadawr daev ngae tiqjawr nuisar of lar mya lawr iqnyir. Laqkhaq caer lar mya lawr. Arlor laer noeq-aer tmq lar mya lawr. Heugar aermawf mae iqnyir. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 20 deuvzaq 35 lafkhoer lof-aer taq, nawmaf khawf khoerlof-aer gar yawkhav-aer murmur-aer ghaq baq-eu deuq-anr cawba ni, ngar yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawmaf-anr mr maeqnaeq-eu ma laer taq. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq heudawq-anr khawf noeqkeuv-awq laer taq nga. Bif-eu-aq za-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq-eu mae laer taq. Ngar heugar aryamq arciv ymr nae bawrler zarler-eu sanqbof gar hmq-anr tafler-awr nae, tserbymr tiqbymr bifkhof gar nae za-eu guiqlanq 10 jeq, 10 jeq teugar deuq arcuiv gui naeq mawf mir-a. Maqlaqkir sanqbof-anr nae aertaq nga. Maqlaqkir sanqbof deuvma 3 deuvzaq 7 nae deuvzaq 12 lafkhoer aertaq nga. Tserbymr tiqbymr bifkhof gar nae guiqlanq 10 jeq, 10 jeq za nga. Aqdui ha tserbymr tiqbymr bifkhof nar de. Aerlaer taq nga. Tserbymr tiqbymr bif gar nae zakhof-eu guiqlanq 10 jeq ardeuq bae-eu jeq-aq, Miqyaer jawrgar ghoflar-eu garma pyeuf-eu mae laer taq nga. Nawr tserbymr tiqbymr bifkhof ngae tiqjawr, Miqyaer jawrgar ghofler-eu garma pyeuf nga. Miqyaer naeq-aer gar mr tafler-eu jeq pyeuf nga laer taq nga. Miqyaer aer-eu, ngar jawrpaw ghoflar-awq laer taq nga. Aqdui Miqyaer jawrgar tserbymr tiqbymr bifkhof-awr ghofler nya-eu mae laer. Nawr Miqyaer jawrpaw ghofler-eu, nawr Miqyaer naeq-aer tafler-eu, nawr Miqyaer naeq-aer keuqler-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer naeq-aer caw mr-eu jeq pyeuf nga. Teu-aq guiqlanq ardanq bae-eu jeq, Miqyaer jawrpaw ghofler-eu, Miqyaer naeq-aer ghawqler taq-euq khoer Miqyaer jawrgar ghofler-eu. Nyiq jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga laer nar, Miqyaer-euq myavpyawq aqdui jawrpaw ciqpyawr lef-eu mae laer taq nga. Nawr tserbymr tiqbymr khardawv ngae, Miqyaer-euq myavpyawq nawr jawrpaw ciqpyawr lef mae. Teu-aq, Maqlaqkir sanqbof deuvma 3 deuvzaq 7 nae 12 lafkhoer aertaq mae laer aertaq nga. Aqdui Miqyaer-anr bifkhof damqkhof-eu lafkhoer aqyawf jawrgar ghofler nar, ghawqshaq gaq-awr myavpyawq hawcawq naeqlaf-euq mae laer taq nga. Nar yaerbof ardeuv khoer laer taq nga. Ngar jawrpaw ghoflar-awr, ngar ngaq-euq myavpyawq nawmaf jawrpaw ciqpyawr naeq ma laer taq nga. Heu-aq dawqtsuif-anr Miqyaer aqdui ha jawrpaw ciqpyawr naeq lef nar, aqdui ha-euq aerdawq narhaq naeq gar aermawf mae. Yawjeq maqjeq aqdui ha guiqlanq shar ngae, Miqyaer aqdui ha jawrpaw maqciqpyawr ni yawqpaw yawq ciqpyawr taq nar, aqdui ha dawq maqnar, aqdui ha shardawq-anr maqnarhaq gar aermawf. Haeq teu guiqlanq ardanq bae-euq tiqjeq-awr nae nyiq jeq, nyiq jeq tiqjeq nar Miqyaer aqdui ha-euq jawrpaw ciqpyawr lef nga yawmae pyawq. Haeq gar smr jeq tiqjeq nar jeq nga laer nar, tserbymr tiqbymr bifkhof gar nae za-euq smr jeq tiqjeq nar, smrkhoeq tanrjoe nga laer yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq-ir mae laer. Smr jeq tiqjeq nar de, smrkhoeq tanrjoe nga laer yarkhaq dar-eu jeq-anr nae yabuq-ir mae laer taq. Miqyaer aertaq, tserbymr tiqbymr maqbif khof nar, smrkhoeq tanrjoe pyeuf-eu nga laer aqyuif nyir-awq. Aergar aertaq nar, yaerbof lafkhoer aertaq nar, jov-aer taq nga aernar, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr maqbif khof-eu-aq, Miqyaer-euq myawqganq khoeqgeuf-eu jeq pyeuf-eu mae laer. Teu-aq, Miqyaer aqyawf-anr yabif khof-a de. Nuima keuv nae bifkhof maqngeur, Miqyaer-anr yabif khof-eu jeq pyeuf nga. Tserbymr tiqbymr teugar taq nar, yarkhaq yabi dar nga. Maqbif khof nar, nawr-aq smrkhoeq mae, tanrjoe mae laer nar, nawr bifkhof nar beu guiqlanq za nga lawr, maqpar yabi dar nga lawr. Oeq jeq tiqjeq nar, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr maqya daqni yabuq-ir mae laer. Yaqkhaer yaq-eu jeq-anr, tserbymr tiqbymr bifkhof nar, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr maqya daqni buq-ir mae laer. Heulof-aer taq ngaq nar, yaerbof ardeuv aqjox-aer taq ngaq laer nar, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-eu tsawrhaq yaqkhaer yaq gar yadaq taef-a laer aertaq mae. Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr maqbif khof-eu tsawrhaq yaqkhaer yaq gar yadaq taef-a laer aertaq laer aertaq. Yaqkhaer yaq nar aqgeu jeq nga aqyuif nyir-awq. Mr ngae maqbaw maqza le nga. Lawr, aqgeu jeq kar-awq ni, maqmuiq-ir nga, maqlov-ir nga. Yawjeq mrjeq tsuif nuikhof caer ka teugar teu, 50 bir zacaeq, 20 bir-anr maqza le nga aqyuif nyir-awq. Haeq teu nga, yaqkhaer yaq-eu laer aer-eu teugar teu. Aernar gardeuv, ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma aqyuif nyir-awq. Tserbymr tiqbymr bifkhof gar nae za-euq ngaq guiqlanq de. Tserbymr tiqbymr bifkhof gar nae za-euq guiqlanq tser jeq ngaq jeq tiqjeq-anr haw-ir ma. Aqgeu jeq nga laer nar, Miqyaer-euq gar mrhuiq dav nya-awr, iqbax shar pyeuf ma. Miqyaer-euq gar mrmuiq dav nya-awr, mrhuiq ghaenya-eu mae laer taq nga. Nar aqyawf yaerbof lafkhoer boftaq gar haw-ir ma. Uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni, nawmaf tserbymr tiqbymr mr-awq laer, bif-awq laer, damq-awq laer taq nga. Teu ngar, aqdui ha tserbymr tiqbymr maqbif-eu nar, saqlaq saqlaqma deuq aqjox Miqyaer-euq gar mrnya nmr. Mirtsaq naqliq aqjox dovlar nmr. Mirshar naqliq aqjox dovlar nmr. Tiqgar tiqgar ir ir maeq maeq aqjox-aer aqjox can nmr gar maeq-eu deuq haeq teu ngar aqyuif nyir-awr. Teu Miqyaer-euq guiqlanq ngaq jeq tiqjeq de. Nar kof jeq tiqjeq nar, Miqyaer mq-eu larghov daeqpan jir-awr guiqlanq bi yoer le-eu mae laer taq. Miqyaer guiqlanq aqdui ha-anr tiqbyan tiqlof bif ma laer taq, tserbymr tiqbymr bif nar lawqhaw laer taq aqyuif nyir-awr. Haeq gardeuv aer taq mae. Miqyaer aer-eu, mqtav-euq larghov daeqpan jir-awr, muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf byankhar gar keuvni nawmaf-anr shaevdav naeq ma laer taq. Janhaw ghaq aqyuif nyir-awr, lawqhaw laer taq mirnae Miqyaer nae lawr. Maqlaqkir smq bof aer taq de, tserbymr tiqbymr bif hawsher lawq hawsher laer ngar nawmaf-anr mq larghov khoer, guiqlanq larghov-aer daeqpan-aer nae maqshaev khar naeq nga laer. Tserbymr tiqbymr sarjax zif nae mr nar, nawr za taef laer ngar jan ma. Miqyaer-aq yawdawq-anr maqleur-a laer ngar jan ma aqyuif nyir de. Nar, shif jeq tiqjeq nar, tserbymr tiqbymr bif gar nae hawr jeq za-eu guiqlanq shif jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga laer nar, kataq-eu dzaqlaf ghovcaer-anr armawr maqteuf cawv-a laer taq nga. De, gardeur tiqpov par haw ma. Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-aq, nawmaf nae dzaqlaf ghovcaer kataq-eu gar armawr maqbi teuf cawv laer taq. Miqyaer yaerbof yaerdawq lof-aer taq de. Aerlef nar uqshoe ma lawr, caer ka teugar teu, de, caer ka teugar teu, 100 bir zalar-eu geur lof-aq, 100 bir zalar-eu mae. De, 200 bir zalar-eu geur lof-aq, 200 bir zalar-eu mae. Khoermyav maqtser-awq ni Miqyaer bifnaeq-a siq. Aqjeq mirnae arboeq armawr maqteuf cawv, maqshir, caerlawr maqlawr-ir laer ghae nga. Gaqfae khawfni arboeq armawr maqdzaq maqteuf dzae laer hawrjeq nar, hawrjeq lawrbawq khawfni muiqler bawrnuq nmq lar laer lof ghae nga aqyuif. Haeq teu nga. Teu nar shif jeq tiqjeq de, tserbymr tiqbymr bifkhof gar nae de, aqdui ha mawrdo taer taf meuq-eu nya beu-awr, mrjeq sharkawv geu tafler nya aqyuif. Nar, yaef jeq tiqjeq nar, mrkar sharkar luvlar maerlar-awr bawle zale-eu mae laer. Awqshoe arboeq armawr maqteuf lar laer mya lawr, heupov-aq maerlar mya lawr, nawq-eu lawrbawq khawfni maerlar taef-a. maqtseuv jir coer ni javlar taef-a. Kaffae khawfni maqpyav hmq nyani pyeuflar taef-a. Caer khawfni, hor, caerjir-anr maqmaf-anr jir coer ni, maqderler ni pyeuflar taef-a. Nawr Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr yufkhof nar de, aqyuif nyir de. Nar, ghoeq jeq tiqjeq nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu mae laer taq nga. Aqyuif nyir-awr, gardeur taq nga lawr. Khoernar, mirkhanq-eu tsawrjeuq dawqtawvluf nawmaf-anr guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq nga laer kur taef-a laer. Maqlikir sanqbof-anr aqyuif nyir de. Nawr tserbymr tiqbymr bif khof ngae tiqjawr, aqcawq Miqyaer maqjan tsawrhaq lawr aqyuif nyir-eu hawlef ngae, aqkhoer nawq nae har mr beu, aqjeq mr-awq ni, aqjox zalar saef-a le teu laer, nawq nae caerka-eu beu tiqbir taef ka-awq ni, ngaq tserbir za ngaq-iq laer, ngaq nae ka-eu teu beu smqbir ka-awq ni, ngaq tserbir-anr maqza ngaq-iq laer, nawq nae tiqbir ka-eu beu ngaq nae smqbir ka-eu myav tawq nga-iq laer, heulof mawr taef laer. Khoerngae tiqjawr, nawr-aq guiqlanq za-euq tsawrhaq ngar, nawq-anr guiqlanq keuv ngar, aqjeq ka-awq zalar nga laer aqcawq nawq-anr heulof aer taef-a laer aertaq nga aqyuif nyir de. Nar, 10 jeq tiqjeq nar, jawrmuiq duidui-eu jawrduq jawrzar pyeuflar-eu mae laer taq nga. Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof nar, nawmaf-euq mirkhanq, nawmaf-euq mirkhanq jawrmuiq duidui-eu mirkhanq pyeuflar taef-a laer. Teugar nga aqyuif nyir. Nawq-euq nymr, nawq-euq jawrduq, nawq-euq uqduq tanqnymr, nawq-euq jawrduq jawrzar teugar teu, jawrmuiq-eu, aqcawq lar nar-euq nuisar of-eu laqkhaq caer-eu, hawmuiq par ghae-eu, heulof pyeuflar shaw nga. Miqyaer nawmaf nae jawr mir laer lawr aqyuif nyir. Teu nga aqyuif nyir-awr, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof gar nae za-euq guiqlanq 10 jeq, 10 jeq, 10 jeq ngar yawkawr kawr ma-aer tiqpov par gui nya aqyuif nyir. Aqjeq jeq nga laer bi noeqtaq mawf nya. 10 jeq de. Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof gar nae za-euq guiqlanq 10 jeq, Maqlaqkir sanqbof deuvma 3 deuvzaq 7 nae deuvzaq 12-anr aertaq-eu de. Tiq, Miqyaer jawrgar ghofler-eu garma pyeuf-eu mae. Nyiq, Miqyaer-euq myavpyawq aqdui jawrpaw ciqpyawr lef-eu mae. Smr, smrkhoeq tanrjoe nga laer yarkhaq dar-eu jeq-anr nae yabuq ir-eu mae de. Nar, oeq, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr maqya daq ni yabuq ir-eu mae de. Ngaq, Miqyaer-euq gar mrhuiq dav nya-awr, mrhuiq ghae nya-eu mae laer nga de. Nar, kov, Miqyaer-euq, kov de, Miqyaer mq-eu larghov daeqpan jir-awr, guiqlanq bi yoer le-eu mae laer taq nga de. Guiqlanq bi yoer le-eu mae laer. Nar, shiq, kataq-euq dzaqlaq ghovcaer-anr armawr maqteuf cawvlar laer taq nga de. Nar, yaef nar, mrkar sharkar lovlar maerlar-awr bawle zale-eu mae laer taq nga de. Ghoeq nar, guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar-eu mae laer taq nga de. Nar, 10 nar, jawrmuiq-eu, jawrmuiq duidui-eu jawrduq jawrzar pyeuflar taef-a laer, pyeuflar-eu mae laer taq nga aqyuif nyir de. Heu 10 jeq tserbymr tiqbymr bifkhof gar nae Miqyaer-euq guiqlanq za-euq. Nar ngar gardeuv arciv civ paer anr ma. America jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr taef maqngeur, tserbymr ngaq bymr bifkhof daef-aer aer-a. Aqyawf turlarkif janr taq-euq khoer. Nar, tserbymr tiqbymr maqngeur, tserbymr nae ngaq bymr bifnaeq mirnae aqyawf pyurshuir javlar-awr nae ur maqzmq jircmr ni javlaer aer le aqyuif nyir. Nar, khoernav maqtser dzaeq tiq ghaq par jawr nga siq. Teughaq ngar, hawjeq lawr, kharngeur-eu laer maqngeur gar keuv ja-anr maqngeur de aqyuif nyir de. Aqdir aqmar pyeuflar laer aer-a de aqyuif nyir de. Bawdeuq-anr hawjeq America mirkhanq-anr khoer uqsoer ghaq nar tserbymr nae ngaq bymr bif nga. Tiq ghaq jawr-a jeq aqyuif nyir. Tserbymr nae ghoeq bymr bif nae aqyawf tiqbymr taef zmq nga jeq. Aqyawf tiqbymr taef zmq-eu. Khoergar aer nar, arov jeq maqzmq jircmr ni jav mae jeq khoer aqyawf. Miqyaer-euq dawq teu-aq daef mae aqyuif nyir de. Daef mae de. Nar, Miqyaer-euq dawq teugar teu aqdir aqmar pyeuf-eu dawq mae de aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae, mrhaw, janrhaw, haeq gardeuq-anr suiqkaq-awq BBC laer nga lawr aqyuif nyir-awq. Mirkhanq-anr-eu ข่าวสาร, mirkhanq-anr-euq garkawv pyeuflar-eu nar, tsafgaq dzawrgaq-eu de, BBC laer kur nga. Khoergar aqyuif nyir-awr, yaerbof lafkhoer boftaq-eu, arhu dzeurlaf ngae, arhu dzeurlaf-eu de, 3600 khof dzeurlaf-euq khoer, Sawrdoq meuq hawr nae, Kawrlov hawr jeq Kawrmorlav meuq mq-anr nae miqdzaq gaqkar ler nae puivdzaq jir puivdzaq jir-eu aer-eu khoer aqdir aqmar ngeur mae-aq laer aqyawfmaf pyeuf tser ngaq nyir. Nar, สื่อข่าว BBC laer aer teugar teu, aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv nga laer aqyawfmaf pyeuf tser dov ngaq nyir. Khoertaef-aer maqngeur, maqluf ni, Morseq nae Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov le nae, irner iqmalavshav-anr irkeuv nae, irner iqmalavshav khoer laer caevpav lar-awr nae, Irsaqleqlav tsawrjeuq laer can tsaev ghae nae Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-eu guirzaq maqngeur nar guirmaf khoerdeuq, irner iqmalavshav-euq ghanrcae laer taeler maeq lawr iqnyir-awq. Nar ircuf danqpymq-aer nae shir maeq lawr. Khoer aqdir aqmar pyeuflar nga laq laer aqyawfmaf siqnya mawf nga iqnyir-awq. Maqpyeuflar gar aer-a laer bipyeuf lar mawf mirnae lawr, aqyawfmaf yaerbof teu hmq-anr lavdzae mawf mirnae aqyawfmaf heugar irner iqmalavshav-anr ircuf naf gar ir-anr nae pov-ir nga ngeur nga laq laer tiqjeq paq jav nga laer. Nar, aqyawfmaf nae povdov nar aqgeujeq povdov nga laer nar, manqlav lawq, manqlav lawq, Irjirtuv-euq guirzaq-eu manqlav lawq khoer, irner iqmalavshav-euq danqdanq anrluf nga siq. Beuqdov laf nga, yurdov laf nga. Nar teumirnae aqyawfmaf aer nga, aqdir aqmar pyeuflar-euq mrmyawq nga ta laer, aqdir aqmar pyeuflar-euq jeq jaluf nga laer yaerbof teu-aq laer, aqdir aqmar pyeuflar aqyuif nyir de. Aerner nir-a maqngeur, aqpiq dawq oer laer-a laq, dawqmawq dawq oer laer-a laq, khoer maqngeur-a de. Aqdui ha-euq yaerbof geufluf teu, Noraq-eu sarbaoq laer kur laq, lawq laer kur laq, lawr, ภูเขาอะไร laer aer gar deuq naqler-a aer ghoe keuv, khoerkeuv aqdir aqmar ngeur nga laer aqyawfmaf povtser duq-aq iqnyir de. Jaqmyawf maershuir-euq garkawv maqngeur-a, aqdir aqmar pyeuf-eu dawq-a de iqnyir de teu. Nar-eu mirnae aqyuif nyir heulof-aer tsafgaq dzawrgaq ma, สื่อข่าว BBC laer aer gar haw-ir iqnyir. Aqdui gar teu hawmawr mawf nar, nar ngaq-euq Facebook paw khawfni ngar caedov taq ma. Pircaer nae aertaq-euq gardeur aertaq mae. Yaerbof-anr nae pyeuflar-euq garkawv arhuba pyeuflar-eu khoer aqdir aqmar ngeur nga laer aqyawfmaf pyeuf-tser-eu nae hawdov nae aertaq-euq khoer aqdir aqmar pyeuflar-euq mrmyawq lawr-euq nga. Aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv boftaq lawr-euq nga laer aqyawfmaf khoerlof hageuf taq-euq nyir de. Nar-eu mirnae haeq soe keurlaf zaqkhav geuf gar dzaw-awr nae aqnymr haeq gar bif-awr damq gar dzawr keuvlaf ma nyir. Jarlif tiqdeuv par gui ma. Lormav deuvma 12 deuvzaq 8 heulof-aer taq mae. Bif-awr damq-eu lafsawq za-euq ngeur nar, nuima jerlov ni, nuima jerlov ni bif-awr damq-awq laer taq nga nyir. Haeq gar ghaqkhaer sanqbof deuvma 4 deuvzaq 34-awr nae 35 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aqyawfmaf-euq lafkhoer nymr-eu tsawrhaq tiqghaq-iq maqjawr-a. Nymr-eu laer aernar beu, maqjav ni shaq-eu gar aermawf nga, tiqghaq-iq maqjawr-a laer mawf nga. Aqjeq mirnae aernar, yawqghaq navluf kharjav-eu jeq, kharjav-eu jeq anq-awr, mirtsaq hawr-eu nymr khawf anq-awr, anq-awr, anqza-euq pyur khoer yurlaf-awr, ghaqkhaer-euq aqkuir-anr yurtaq lar-euq mae laer taq nga. Nar ghoer gar nar, ghoer nar, khoernar, yawqha mawf-eu gar tsaqni, kharmawf-eu ghaq-anr bifnaeq-eu mae laer. Ghaqkhaer-euq zir-anr, aqyawfmaf Kalizaq armur mur baebae lar ngae, Kalizaq khoer ghaq yawduir mar khav nga iqnyir. Ghof-ir nae laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq nar, ghaqkhaer Pawrluv maf maqngeur nar, ghaqkhaer Beqtuvluv maf nae laqkhaq caer guiqlanq dawq Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv tsafgaq-eu khoer yagaq-eu nar, aqyawfmaf nuima keuv-awr nae, ghof-ir nae, daema jav nar daema anq, mrmyawq jav nar mrmyawq anq, anqdzaq jir nae baflaf-awr nae, ghaqkhaer-euq, ghaqkhaer deuq-eu aqkuir dawqpae-anr, paeqzaq-anr taf laer bafnaeq-ar nga. Haeq teu, Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir ni zmq-ir-awq laer. Nar khoergar nae nar, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr har nymr-eu maqngeur nar, har loq-eu jeq, har mawf-eu jeq tsaqtsaq ni yawqghaq navluf-anr birnaeq-a laer taq. Aqyawf nyir haeq teugar teu Miqyaer-anr bifkhof-eu maqngeur nar, Miqyaer-anr damqnaeq, aqyawfmaf nuima teunav keuv nga iqnyir. Aqdui ha khawfni dzawgeuf kar-euq, aqdui ha khawfni dzawgeuf kar-euq, bif-eu ghaq, za-eu navmaqtser, za-eu tsawrhaq navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq-eu mae laer taq-eu teugar teu, aqjox huiqla laer nawr siqnya mawf nar bifnaeq iqnyir. Bifnaeq ngae tiqjawr nawr huiqdzaeq-eu mae. Kavli jawr-eu tsawrhaq deuq aqdui ha taimeuq-anr pyur biflaf laer, hawjeq Aqmeqlikav jawr-eu tsawrhaq deuq aqdui ha-anr bifnaeq laf laer, teumirnae aqyawfmaf meuq taq, aqduimaf meuq navmaqtser ledzaeq taq mae iqnyir. Aqyawfmaf bif-eu tsawrhaq mirnae, aqyawfmaf guiqlanq huiqdzaeq-eu mirnae lawr. Iqnan aqdui ha khawfni bif-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae, guiqlanq huiqdzaeq-eu tsawrhaq bipyeuf lar kar-eu laer kurcawq ma aqyuif nyir. 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 6-anr nae 7 lof-aer taq nga. Ngar heulof-aer aer ma. Uicuiv taef-aer saeq-eu tsawrhaq uicuiv taef-aer yayaeq taef-a. Ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq ghawqmyani yayaeq taef-a. Yawqghaq navluf yawqha-euq nuima-euq lafkhoer noeqtsaev taq-eu lof-aer damq-awq. Nuima maqkeuv-eu mirnae damq-eu jeq taqbi pyeuf-eu le. Maqdamq-aer maqghae nya-eu mirnae damq-eu jeq khawf taqbi pyeuf-eu. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq Miqyaer gaq-eu mae laer aertaq nga. Aqdui maqbif ngae, aqcawq bif mirnae aqdui ha bif caw-eu maqngeur nar, ur aqcawq teumyav bif-a laer aer ngae, aqdui ha maqbif nar safdawr nya laer dur nae-awq bif laer khoerlof-aer taqbi ghae laer aermawf. Nuima keuv-awr nae, maqkeuv lar-eu bifnav nae ngar teujeq-eu gharduq, teughaq-eu gharduq maqngeur nar, heu garkawv teukawv-eu gharduq bif ma laer noeqtsaev taq-awr nae, tiqpuv uicuiv uicuiv-aer yurtaq laer taq nga. Khoerngae tiqjawr, nawr yawcuiv-aer saeq nar yawcuiv-aer yayaeq, yawmyaq-aer saeq nar yawmyaq-aer yayaeq mae laer nga. Yayaeq-eu laer aer teugar teu-aq, pyurshuir taef-aer maqngeur lawr. Nawr tserbymr tiqbymr daq-eu baqdanae, pyurshuir daq-eu baqdanae nawq-eu mawrdo shiqshaq yawmuiq muiq-aer maqnar maqgawr ni yawqjawr navluf khoerlof yadaef paq lawr. Nar nawq-eu zawqjir lafkhoer khawfni gardzaq garkawv maqjav ni yadaef paq lawr. Aqbur aqli zaqdeuq khawfni aerdawq gaqler gaqler-aer daef paq lawr. Haeq teugar teu keuv ya aer keuv nga aqyuif nyir de. Pyurshuir taef-aer maqya haw aqyuif nyir de. Nawr jawrmuiq jawrsar dovdov jawr nae de, Miqyaer-euq dawq narhaq narhaq-aer jawrmuiq jawrsar dovdov yajawr-eu teugar teu nar arnavni muiq-eu maqsiq. Tiqghaq nav nar jawrmuiq jawrsar maqdov mirnae Miqyaer-euq dawq maqya narhaq nga. Khoergar ya ir, teugar ya ir, โรงพยาบาล ya yuf ir laer, nargawr ya lavsav ir laer, heulof canluf mirnae, nar mirnae maqle nya laer, aqcawq guiqlanq dawqmaeq gar-awq maqnarhaq ler nya laer haeq teu ngar, aqyuif nyir-or, ghawqshar shar ghae lar par ghae. Nawr jawrmuiq jawrsar dov nar arnavni maqgar maqsiq. Nar teumirnae heulof kurcawq-eu ma. Bif-awr damq-eu garkawv laejae lar-awq laer, haeq teu mae lafsawq teu zataq laf. Yawqghaq navluf zataq mae teugar teu-aq bif-awr damq. Yawmyaq yawcuiv maqaer, nawr bifnaeq nya-eu mae. Uqshoe aer ma lawr aqyuif nyir-or. Miqyaer-aq tserbymr tiqbymr haw-eu mae. De, nawqnae armyavni dawv-eu-awr nae, ngaq nae armyavni dawv-euq laer haw maqngeur mae, armyav bymr dawv ngaq laer haw-eu mae. Yawjeq mqjeq ngar beu pyur tiq muir za nga lawr aqyuif nyir-or. Nar tserbymr tiqbymr bif beu ngar tiqpar ya bif nga teu, tiqtanr ya bif nga teu. Nar nawr beu 100 baf za nga lawr. 100 baf za-euq nar, nawr tiqbymr ya bif nga khoer-aq, bif nar beu 10 baf ya bif nga lawr. Nar aerlawr khawf nawr 50 dawv ghae nga lawr. Nawq-eu nar 50 ngaq nar tiqpar nga lawr. Nawr aer aqsur-aq bif myaq nya nawr nae nga. Ngaq-anr bi aer nar nawr bif myaq-euq mae. Nawr-aq tserbymr nae ngaq bymr bif mirnae, 50 baf khawfni 100 baf taef-anr gar bif mirnae ngaq bymr beu nawq-euq khoer. Nar ngaq-euq nar tiq muir za gar tiqpar baf bif-eu khoer-aq, tiqpar baf khawfni tiqbymr taef beu. Aqbymr nae sawr-eu nar ngar nawq-eu myav maqbif-euq lof pyeuf-ir shaw mae. Haeq lof-aer heulof bi sawr nya mawf nya, nanqmyaq heulof bi sawr nya mawf nya. Haeq, dzartiq hmq-anr dzawgeuf-ir ma. Arsaq saq-eu nyiq jeq-anr keuv-ir mae nyir de. Haeq laer taq ngaq gardeuv, uqshoe ba nar bif-awr damq nar gardeuv nar, sheuqghae-euq lafsawq za-eu ngeur nar de, laejae-awr sheuqghae-awq laer. Sheuqghae-euq lafsawq aernar beu laejae-awr laer tiqdawq par-anr nyi mya-eu nyi. Sheuqghae-eu teu-aq tsawrhaq teu-aq ya laejae nga nyi. Nar, haeq gar tiqdawq par-aer ma. Saqlor arjeq nae aertaq-euq laer taq. De, miqdzaq nae maqbi puiv-aer, diqpuq nae maqbi khov-euq tsaeqma micaer dovlar taq-euq tiqkanr-iq maqjav-eu lof-aer, maqshaq maqzanq-anr gar dovlar taq-euq sheuqghae-euq tsawrhaq tiqghaq-iq maqjawr-a laer taq-euq. Yawshuif tiqpov par-aer pov ma de. Miqdzaq nae maqbi puiv, diqpuq nae maqbi khov-euq tsaeqma micaer dovlar taq-euq tiqkanr-iq maqjav-eu lof-aer, maqshaq maqzanq-anr gar dovlar taq-euq sheuqghae tsawrhaq tiqghaq-iq maqjawr-a laer taq. Teumirnae laejae-eu laer teumirnae aer-eu nga. Nar-eu mirnae nawr sheuqghae-euq tsawrhaq geufluf le laq? Maqngeur nar nawr sheuqghae tsawrhaq-euq lafsawq anrluf le laq? Yawjeq majeq sheuqghae tsawrhaq-euq lafsawq, hawr jeq lafsawq teu aqjox anrla laer nawr siqduq nya mawf nar haer laer nga aqyuif nyir-a. Garkawv tiqkawv dov-ar ngae, aqcawq ja luf ngae, aqcawq maqja pir nya nar beu, nawq-eu nuinoeq lafkhoer anrlar nga lawr. Aer teudeuq-aq heulof jaluf nya ta laer, maqtsaq gar noeqluf nya laer, nawr aqcawq maqkhaer gar nawr coeq ler ir nae, tsuif yaer-euq haeq nawnyaf jaluf beu heulof nya-iq, heulof nya-iq, heulof nya-iq, heulof nya-iq, heulof nya laer nae nawr aqyawfmaf-anr ja pir nya lawr-aq, nawr sheuqghae tsawrhaq-euq lafsawq anrluf mae de. Nawr yawnya nya, nawr nuinoeq jav nya, haeq teu mae, sheuqghae tsawrhaq nar. Teu mae, nawr sheuqghae tsawrhaq. Nawr teu hmq-anr sheuqghae nya nar, yawqjeq yawq-awr sheuqghae nya-euq mae. Nawr aqcawq-anr maeqbawq bif nya-euq mae. Nawr aqcawq-anr garkawv ja pir nya-euq ghae mae. Nar teumirnae sheuqghae tsawrhaq laer aer-eu teugar teu nga. Haeq teugar deuq hawma. Dawqdaq deuvma 23 deuvzaq 19 heulof-aer taq nga. Ngaq-euq zaqyo-or laer taq nga. Narhaq-awr ganrlar-awq laer taq nga. Ngaq-euq zaqyo-or laer Miqyaer heulof-aer nga. Narhaq-awr ganrlar-awq laer aqjox-aer taq nga laer, nawq-euq nuima-anr tsaq-eu garma kanr-anr sheuqghae naeq-awq, sheuqghae naeq-awq laer taq nga. Ngaq-euq zaqyo-or, narhaq-awr ganrlar-awq laer naeq nga. Nawq-euq nuima-anr, nawq-euq nuima-anr tsaq-eu garma kanr-anr sheuqghae-awq laer taq nga. Ngar heulof-aer ma de, heu-aq yawqha mawrdo tafler nae, yawqha mawrdo maqsheuqghae nya tsawrhaq aqcawq-anr maqsheuqghae nya. Yawjeq maqjeq ngaq mawrdo nga lawr. Ngar jir baqdawr mawfnya. Ngar iqnan uqduq tanqnymr maqle mawfnya laer ngae, ngar aqgeu paw ya sheuqghae-a. Harnoeq harlov lof sheuqghae mae laf. Haeq gar taq nga. Ganrlar-awq laer taq nga, naqbawr narhaq-awq laer taq nga. Uqduq tanqnymr maqle mawfnya laer noeqlar khoer hmq-anr byaerdzae-awr nae, tsaq-eu garma-anr, nawq-euq nuima lafkhoer tsaq-eu garma-anr khoerkanr sheuqghae-awq laer. Khoernar nawr aqcawq sheuqghae nya mae laer taq. Sheuqghae tsawrhaq yawqha nuima-anr yaghaq ler nya nga. Nuikhanr nuilof-anr yaghaq ler nya nga. Maeqjuir juir lar jeq-anr yaghaq ler nya nga. Nar, aqcawq tav-aer nuima keuv-awr nae yamr nga sheuqghae tsawrhaq. Ya laejae nga, siqba laejae laer anr mae-eu. Haeq teugar aermawf nga. Nar nawq-euq mawrdo-anr nawr sheuqghae nya nar, nawr aqcawq-anr sheuqghae nya mae. Nawq-euq mawrdo nawr maqsheuqghae nya nar, aqlaeq aqcawq-anr jov sheuqghae ir-eu. Iqnan beu, maqle mawfnya-iq maqmr mawfnya laer nae maqle mawfni heulof jawr-eu nar laer, aqcawq-anr jov sheuqghae, yawqha mawrdo deuq maqsheuqghae nya gar. Teumirnae yawqha mawrdo jeq ter ya sheuqghae nya nga. Nawq-euq mawrdo-anr tsaq-eu garma-anr khoerkanr jeq ter sheuqghae nar, nawr aqcawq-anr sheuqghae nya mae laer taq nga. Haeq gar hawma. Aq-eu garma laer ngae tiqjawr, aqgeu aer nmr-euq. Haeq gar deuq jav nga lawr, garma nyiq kanr danr nga. Heu paw kanr nar beu, haeq gar deuq lawr, miqdzaq jav-eu kanr ir nga lawr. Dzardiq kanr nar beu yawshaef bya gar ir nga lawr. Nawr aqgeu kanr sheuqghae luf le, nawq-euq mawrdo. Baeqlaer sardaer daef-eu paw laq, maqmuiq maqjaq-eu jeq mr paw daefluf laeq laq. Khoer paw-anr sheuqghae luf le laq. Maqngeur nar, yawshaef bya-eu paw sheuqghae luf le laq. Yawshaef bya paw sheuqghae luf nar, aqcawq nawq-anr hawmawr luf mae de. Or teu-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq nga. Maqmuiq jeq maqmr-a de laer aqcawq nawq-anr hawgeuf dzawgeuf nga. Haeq teu ngar yawshaef byanaeq-eu laer aer-eu. Nawr geu paw sheuqghae luf le. Miqdzaq puivpuiv jav-eu paw laq, maqngeur nar, yawshaef bya-eu paw laq laer, nawr yawqha mawrdo-anr sheuqghae-awq. Nawr yawshaef bya paw sheuqghae luf nar, nawq-euq mawrdo taef maqngeur, aqcawq geu sheuqghae luf mae nawr. Aqcawq nawq-anr hawgeuf luf mae, aqcawq nawq-anr dzawgeuf luf mae. De, nar teumirnae, khoertaef maqngeur, nawq nae dawq tiqdawq ngaeq-eu taq baoq anr-eu mae. Nawr maeq-eu taef maqngeur, ngaeq-eu taef maqngeur, nawr daefmawr nae nawr mrcaw luf mirnae lawr. Nar-eu mirnae aqdui ha sheuqghae-eu lafsawq zataq nar sheuqghae kar-euq. 1 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 4 nae deuvzaq 5 heulof-aer taq nga. Yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq-aer, yawmuiq paq-aer uvlanr nya-eu yawshuif gui par ma. Iqbax sharpyeuf ma. 1 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 4-anr nae deuvzaq 5 heulof-aer taq nga. Yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq paq-aer uvlanr nya-awr, zaqdeuq aerdawq narhaq-awr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawzeu baw-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae laer taq nga. Yawqha-euq nymrjir-anr maqmr lanr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr aqjox-aer bosav nya-eu laer. Yawqha-euq mawrdo-anr jeq ter bosav nya sheuqghae nya-awr nae, yawqha-euq zawqjir-anr sheuqghae bosav nya-eu nga. Uqshoe aer ma lawr, maqle mawf nya maqmr mawf nya laer aer nar, yawqha pyaqzaq dzaq-eu gharduq maqsar sawr ni jawrluf gharduq ma. Yawqha pyaq dzaq-eu gharduq shar sawr nar, baq mr ler nar hae ngaq zaq aqjeq dzaq nmr. Ngar maqir nar, ngaq pyaq teugar teu nishawq aqjeq nymr nae dzaq nmr laer heulof sharnoeq nga. Heulof sharnoeq baqdanae nawr mrler nar khoer-aq, nawr aqcawq gharduq mr-eu, aqcawq gharduq shar sawr luf-eu haeq teu ngar. Nawr nawq-eu zawqjir bosav luf-eu, nawr nawq-eu zawqjir bosav nya lar-euq nar, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer, nawq-eu daefzir lafkhoer sheuqghae nya-eu tsawrhaq pyeuflar-euq nar, nawq-eu zawqjir-anr sheuqghae nya, sheuqghae nya lar nar, nawr Kalizaq armur-anr sheuqghae nya mae. Aqjeq mirnae, nawr nawq-eu gharduq taef maqpar sharnoeq mirnae, nawr heulof sheuqghae nya mae. Nawr nawq-eu zawqjir-anr maqngeur nar, nawq-eu mawrdo-anr maqsheuqghae nya-euq nar, aqcawq-anr khawf maqsheuqghae nya. Nawq-eu mawrdo-anr sarjax maqzif nar, baqmaf-euq khawfni sarjax maqzif-awr, zawqjir-euq khawfni sarjax maqzif-a. Aqyuif nyir-eu, heulof-aer taq dawq tiqdawq, yawqha pyaq-eu zawqjir-anr maqgaq nya gar nae, aqcawq-anr gaq ma laer aer-eu teu-aq, jaqmyawf maeqshi-a jeq. Yawmuiq ngar dur-eu ni jaqmyawf-a jeq. Jawr-a de tsawrhaq tiqdeuq navnav, yawqha paeqzaq-anr tiqjeq maqzeur naeq gar nae aqcawq-anr zeur naeq-eu tiqdeuq jawr-a. Khoer-aq gaq-eu jaqmyawf-a jeq. Yawqha jawr dawqpae teugar, dawqpae tseuvtseuv lef jawrgar deuq maqcawba-aer shiqshaq taf-eu aqyuif aqnyir maqngeur nar, yawqha tiqpaeqzaq-anr deuq maqcawba gar aqcawq-anr cawba laer aernaeq-a, aqjeq yawshaq. Yawqha-euq zawqjir-anr maqbosav gar nae aqcawq-anr bosav naeq-aer aer teu-aq, aqjeq yawshaq mae. Jaqmyawf pyeuf-eu mae teugar teu-aq. Nawr nawq-eu zawqjir-anr bosav nya nar, nawr aqcawq-anr khawf bosav nya mae. Zawqjir bosav laer aer teugar teu-aq, yawqha gharduq taef maqsharnoeq-a. Yawqha gharduq taef sharnoeq tsawrhaq yawqjir maqbosav nya. Yawqhar yawqha can-eu mae. Har noeq har luf lar luf-aer daef mae. Nar teumirnae, aqcawq-anr khawfni maqbosav nya. Aqcawq-eu gar tiqjeq mr ngae yawqha-anr jirjeuq za-eu, khoerjeq teujeq za-eu baqdanae ir mae. Maqza nar dawq uqdov nae ghawr mqpar mr ma. Ngar teumyav mr naeq-awq ni laer tiqjeq maqza ngaq-iq laer heulof-aer mae. Teu-aq sheuqghae tsawrhaq maqngeur. Teu nar gaqja manr dzaq tsawrhaq heulof dovlar mae. Haeq gardeur nae Kalizaq armur, Kalizaq armur nawr hawsav-awq. Miqyaer nawq-anr Kalizaq armur bi hawsav-eu laer tserdov taq-awr nae nawq-anr khaertaq-euq mae. Nawq-anr khaertaq-euq mae. Haeq gardeur Lormav sanqbof hawma sheuqghae-eu lafsawq zataq-euq ngeur nar lawr, laejae-awr nae sheuqghae-awq laer. Sheuqghae lafsawq zataq-euq teugar teu, nawr ya laejae nga, ngar ya laejae nga, ya laejae nga. Yaerbof gui, guiqlanq shar, dzawsawr, dzawsiq dzawsawr-eu khoer, za-eu khoer, ya aer noeq naeq-ir, ya sheuqghae nga. Teugar teu aermawf nga. Nar, kof jeq tiqjeq-anr le ma. Kof jeq tiqjeq nga, kof jeq tiqjeq ir dzeur-eu nga. Arsaq saq-eu jeq ir-eu ma. Arsaq saq-eu jeq nar, ghawqshaq gaq-eu lafsawq. Tmq nar aryaer huiqdui dui jeq pyeuf nga. Ghawqshaq gaq deuq, aqdui ha ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar dzeur-eu nar, aqdui ha sheuqghae mae. Ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr lar nar, maqsheuqghae-a. Ngar heulof-aer ma de. Yawjeq majeq aqdui ha-euq zaq maqngeur nar, aqdui ha paeqzaq dzaq-eu jeq maqjav nga laer aqdui ha hawdov nga. Aqdui ha ghawqshaq maqgaq nar, aqdui ha aqyawfmaf gharduq maqmr-a. Aqyawfmaf-anr maqsheuqghae-a, maqbosav. Nawr nawq-euq paeqzaq-anr ghawqshaq gaq nar, ghoer teubeu dzaq maqjav nga-iq, ghoer teubeu aqkar zmq maqpar jav nga-iq, ghoer teubeu nishawq gharduq maqpar jav nga-iq laer nar, nawr khanqlanr lar-awr nae aqyawf-anr ghawqshaq gaq lar. Ghawqshaq gaq, ghawqshaq gaq nar nawr nawq mawrdo teughaq teu maqpar jawr taeq nya mae nawq. Ir mae. Ir nae gar mr-ir mae. Aqjox ni ngar pyaqzaq yadzaq gharduq ngar mr-ir ma laer, aryaer huiqdui dui jeq-aq, aqdui ha pyaqzaq teugar teu Sanqpaq Yeqsur hageuf jir maeqlaf teu nga. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae yadzaq yadawr daef navmaqtser de, Miqyaer-euq mirkhanq-anr yale anr dzeur maeqlaf teu nga. Ghawqshar shar ghae lar par ghae, ghawqshar shar ghae lar par ghae, maqshir tiqzir yashaq-eu mae. Shir-eu maqbaw ni yashaq-eu mae. Miqyaer mirkhanq-anr maqya le anr-eu nar, haeq teu mae. Khanqlanr lar par ghae-eu, urgawv lar-eu, Aqyuif aqnyir-or, haeq teugar teu aqdui ha mr maq laf? Yamr mae, aqyuif aqnyir-or. Mr-awq. Aryamq jav nar mr-awq. Miqyaer-anr aqdui ha-anr aryamq bifnaeq laf laer yashar nga, aqyuif aqnyir-a. Tiqpov navnav aryamq maqjav nya. Yawqha yawqjir-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq keuv aryamq khoer maqjav nya. Teumirnae Miqyaer keuv yashar nga, aqyuif aqnyir-a. Bifnaeq laf laer. Aqyuif aqnyir-or, haeq gar deuq haw-ir ma. Ghawqshaq gaq-eu laer aer-eu uqshoe ba aer ma de. Saqlor arjir nae aertaq gar dawq tiqdawq yawr-aer yalar maqngeur nya, aqyuif aqnyir-a. Saqlaqlor aernya-eu, aqyawf-euq aqda Miqyaer naeq-aer ghofjawr ler ngae maqngeur nar, Miqyaer nae sheuqkhof ngae, aqyawf nuima yawkhav cawv-iq laer nya. Nar aqyawf-euq cawqdeuq lar nae aqyawf-anr ghaq bif lar mae jeq, aqyuif aqnyir-a. Ghaq bifnaeq lar khoer-aq, khoerlof-aer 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 laer ja mae jeq, khoerlof lof-aer ja khoer-aq, aqyawf nuima tiqpawf-ir maqsar lar nya jeq, aqyuif aqnyir-a. Armyavni ja lar jeq. Nar aqyawf cawq tiq ghaq jawr jeq. Lar nae dawq tiqdawq-ir maqngaeq ni, aqyawf nae naqliq smr laf byanni nuir laf laer, laer can ghae, laer taef sawv le, laer can ghae, laer taef sawv le, laer can ghae, ghaqnyir zalar maqngeur nya laer dawq tiqdawq maqngaeq gar nae tov jawr jawrnaeq lar-euq khoer-aq. Haeq laer aer nga, aqyuif aqnyir-or. Ghaq bif-eu laer aer-eu teu-aq, dawq, ghaq bif-eu laer aer-eu teugar teu-aq, heulof pyeuf nga. Ghawqshaq gaq-eu laer aer-eu teu-aq, heulof pyeuf nga, aqyuif aqnyir. Ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq gaq-eu laer aer teugar teu-aq, teunav nar-aer dawq maqngaeq-awq ni gaqnya mae, aqyuif aqnyir. Dawq ngaeq-eu khoer-aer dzaeq ngaeq dzeur nar-awq ni ghawqshaq gaq maqngeur ni par pyeuf-ir nya siq, aqyuif aqnyir. Laer taq. Nar-eu mirnae ghawqshaq gaq-eu laer taef sawv naeq-ir-eu, ghawqshaq gaq naeq-eu, lavlaeq-eu gar yarkhaq maqdar ni aqyawf-anr hageuf naeq-eu laer taq, aqyuif aqnyir. Ghawqshaq gaq-eu laer aer teugar teu-aq, aqdui ha aqyawf ha-anr yarkhaq maqdar ni, yarkhaq maqdar ni ghawqshaq gaq naeq-eu, yarkhaq maqdar ni tiqjeq paq mrlaeq nar yarkhaq taqdar, ghawqshaq gaq naeq-awq. Lormav 3 bof deuvma 15 deuvzaq 7-eu lafkhoer heulof-aer taq mae. Khoermirnae Miqyaer aqdui ha-anr hageuf-eu lof-aer lawr, aqdui ha khawf ni tiq ghaq tirghaq hageuf naeq-awq laer taq. Teumirnae aqdui ha khoerlof ya hageuf nga, aqyuif aqnyir. Ghawqshaq yagaq naeq nga. Aqdui ha aqkaqzaq arhu nae daefka le nae zmq sheuv taq-euq heulof ghae le, aqyuif aqnyir. Yawjeq majeq, yawqha aqli maqngeur nar, yawqha-euq zaq lawr, lorkeuv kakar laer, arcuiv aerdawq maqgaq ler ni lorkeuv kakar gar-ir nga, aqyuif aqnyir. Gaqsaef nmr ghaq ngar ta laer, teunav maqtser gar nar nmr ghaq ngar ta laer, heulof ngaeq nya le, aqyuif aqnyir. Aqdir aqmar aqdui ha maqgaq mirnae ngaeq laf nar maqngeur-a. Gaq-eu jeq pyeuf-eu nga khoer aqkaq-euq gaq-eu jeq teu yapar nga laer aermawf nya, aqyuif aqnyir. Yawjeq majeq, aqdui ha zaq khoer maqnarhaq ni laer lorkeuv ngawr nae gar-ir-euq khoer-aq, nawr hawr nae ngar teunav maqtser gar nmr ghaq nya-eu laer aer-eu khoer-aq, aqyawfmaf-anr ghaq zale maqngeur nga, par deuq ler nga siq. Gar-ir-euq khoer-aq maqpar ghaenya nga. Khoerngae yamq-aq, aqyawf loq duidui-eu nar, aqyawf-anr ghaq bifnaeq-eu jeq loq nga, aqyuif aqnyir. Nar aqdui ha aqkaqzaq zmq sheuv taq-awr nae pyeuf-eu laer aer nya nga lawr. Heulof ghae mirnae aqmyanni coeq laer ngaeqshawr nae jawr nga, aqyuif aqnyir. Dawq ter ter ghae nar ni, tanq ter ter ghae nar ni, haeq taq-ir-aer ma ngar teu, teunav maqtser ter nar nmr ghaq lawr ngar teu laer heulof ngaeqshawr nae jawr nya, aqyuif aqnyir. Heulof maqya ngaeq ni lawr, aqyuif aqnyir. Aqdui ha yapar nga, aqyuif aqnyir. Nar aqcawq tsawrjeuq tsawrca aqdui ha-anr hawlar ngae tiqjawr yawduir mar zanqler nga, aqyuif aqnyir. Aqghoe laer par gar nar gar teunav maqtser gar nar laer jov-aer naeq ngar teu laer khoer haw nga aqcawq. Nar teumirnae aqdui ha aqkaq heulof-aer, aqdui ha aqkaq-eu, aqdui ha aqkaq-eu ghanrcae nae ghawqshaq gaq-eu jeq heulof pyeufluf nga siq. Aqdui ha tircif yapar nga, aqyuif aqnyir. Teugar teu gaq-euq gar beu-euq heulof maqya aer ni lawr. Ghawqshaq gaq-eu lafkhoer maqdar ni lawr, yarkhaq maqdar ni, aqdui ha yawqha-anr ya hageuf naeq nga. Uqshoe ba lof-aer nar, teunav maqtser gaq nmr ghaq ngar teu aerdawq maqgaq ler teu nar, yarkhaq dar-euq jeq pyeuf nga, aqyuif aqnyir. Tsaq maer ta nawr tov, awr jeq nawr tov lof ghae-ir daq tsaq maer ta laer uqshoe nae aer maqlawr nga. Taqjanr taqjanr aer mq ngar la laer, laer aer-eu jeq pyeuf nga, aqyuif aqnyir. Nar-eu mirnae aqdui ha yarkhaq maqdar ni ghawqshaq gaq kar-euq haeq gar Kalizaq armur lafkhoer lar-anr ma, aqyuif aqnyir. Kalizaq armur lafkhoer khawfni tiqghaq navnav beu jan-eu ghaq maqkhav nga lawr, aqyuif aqnyir. Yakhawf dawrluf nga lawr. Yakhawf khawf dawrluf, jirbaq tiqpov navnav dawrluf nga. Yarkhaq taqdar naeq, aqyuif aqnyir. Ghaq bif-awq aqyawfmaf-anr. Tiqnan aqyawfmaf darnya ni ghaq bif-a bif nga, aqyuif aqnyir. Tiqnan ghaq, hawjeq lawr, tiqnan aqyawfmaf ghaq khavlar ni aqdui ha ghaq ya bif nga, aqyuif aqnyir. Yarkhaq dar-euq nar, aqyawfmaf ghaq zaler taef maqngeur, nawq-anr par byaer siq. Nawq-anr par byaer nae, par ghawq-ir-aer siq, uvlar-eu paw maqngeur, par daeqnaeq-aer nae, yarkhaq par darnaeq nar, guiqlanq pyeuf-eu maqngeur nga aqyuif nyir-or. Teughaq teughaq aqyawfmaf-anr lav ghawq-eu jeq par pyeuf-ir nya nga teughaq. Maqyanr nar aqyuif nyir de. Nar teumirnae ghaq yabif nga. Aqdui ha ghaqkhav-eu maqngeur nar nuijan khav-eu tsawrhaq khavlar-euq nar khawfni, aqner zaqnanq lof-aer daefluf-eu daefluf-eu deuq-anr dawq teugar teu aqjox zmq paq nga laer sharnoeq sharsawr nae, Miqyaer-anr yasiq tsawrganr shar-awr nae, aqyawfmaf-anr ghaq yabif naeq nga. Arlawq lawr aqyuif nyir-or. Haeq gar dui yaerbof tiqdeuv gui ma. Lurkaf deuvma 6 deuvzaq 36-awr lof-aer taq nga. Nawmaf-euq Aqda ghawqshaq gaqnya-eu lof-aer nawmaf khawf ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq laer taq nga. Teu-aq Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq aqjox nga laer nar, nawmaf-euq Aqda Miqyaer nawmaf-anr ghawqshaq gaq-eu lof-aer nawmaf khawfni ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-awq laer nga. Khoer aqjeq-aer mawf nga laer nar, nawmaf iqbaxzaq pyeuf-awr nae nawmaf yawlaeq yawca jeq taef mr-awq ni, Aqda Miqyaer nawmaf-anr gaq-eu khoer-aq haeq ngar gardeur bi oe kataq-awr nae, nawmaf gharduq lafyaq khoertav-anr bi kamq shir le-eu laer bi oe taq-euq mae laer, nawmaf-anr teunav gaq-euq mae laer. Teumirnae nawmaf khawfni Aqda Miqyaer lof-aer gaq-eu nuima anrlar-awq laer aermawf nga. Sanqpaq Yeqsur aermawf nar, Lormav deuvma 5 deuvzaq, hawjeq lawr, Lormav deuvma 5 deuvzaq 8 lafkhoer lof taq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae lawr, tuvlur maqngeur nya siq. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr lar-eu laer aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui gharduq shirdan dzeur-euq mae laer taq. Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur-anr bi shirdan dzeur-euq mae laer. Haeq teu ngar, Aqda Miqyaer aqdui ha-anr gaq lof-aer aqdui ha khawfni gaq-eu nuima anrlar-awq laer, ghawqshaq gaq-eu nuima lawr, gaqnaeq-eu, gaqnaeq-eu, khav-awr nae khav ghaq maqngeur, zuiv-awr nae zuiv ghaq maqngeur, gaq-awr nae gaq ghaq lawr. Yarkhaq taqdar aqyuif nyir-or. Yawqha aqyuif nyir dzaqyaef dawrnyawq maqngeur nar, yapir yamar dawrnyawq nar khawfni yarkhaq taqdar nae taqnov dzae naeq aqyuif nyir-or. Guiqlanq shar caw naeq-aer nae aqyawfmaf-anr ghaq bif taer taef-awq. Uvlar-awq laer, lawr, uvlar-awq laer aqyawfmaf-anr muiqlar nya mae-iq laer ghaq bif taer taef-awq. Khoerngae tiqjawr aqyawf ha ghoflar taef-a nar guiqlanq sharshar yajanr nga lawr. Lormav deuvma 12 deuvzaq 8 lafkhoer, ghawqshaq gaq-eu lafsawq za-euq ngeur nar, laqkhaq tiq caer ghawqshaq gaqnaeq-awq laer taq. Laqkhaq tiq caer ghawqshaq gaqnaeq-awq. Heugar deuq-anr aernar, arsaq saq ma. Aqdui ha teu dawqtawvluf mr ngae tiqjawr arsiq siqdov le nga. Lafsawq teu shif jeq de nymrcif dzaw-eu teugar teu, teu zmq ngae tiqjawr aqdui ha arsiq siqle nga. Yawshawr saflar-euq arsiq aqgeu jeq siqle nga laer haw ma. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 nae 23 heulof-aer taq nga. Aerkhawf, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu sarjax zif-eu nuima nanqyuni ghae-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae laer taq nga. Nar heudeuq nar, haw taqmr laer, lawr, taqmr laer boftaq-eu zanrdawq maqjav laer taq. Aqdui ha lafsawq khoer zmq ngae tiqjawr, zmq dzaw ngae tiqjawr, aqdui ha yawshawr saflar-euq arsiq teu ghoe siq siqdov le shaw-awr nae, aqdui ha shaevdzeuf pyeuf-awr nae, aqdui ha-euq daefjeq daefkawv pyeuf-ir shaw nga. Haeq teu ngar, aqdui ha Miqyaer nuima tsaqni mrnya lar. Teumirnae Miqyaer-anr sharpov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf za taef-a laer heulof janr mya aqyuif nyir nga. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-anr haeq gar deuq-anr nymrcif heuya lafkhoer aqyuif nyir naeq-aer yadzoer lar-awr nae heulof-aer ghaq yabi lar-eu teu-aq, ngaq-anr yawduir ma-aer laqkhaq caer nya. Iqnymr cif haeq aryamq ghoeq laf-eu guiq byanlar nga. Aerlawr khawfni gardeur cantae luf-eu khawfni jawr nga. Teumirnae aqyuif nyir-anr haeq gar aqduimaf yawqnan navluf lawr, yawqnan navluf Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq-anr povkar-euq, aqdui ha-euq lafsawq khoer miqdzaq jir dov lof-aer zmq dzaw kar-euq, aqdui ha lafsawq khoer aqjeq jav nya, aqjeq anr nya laer khoerjeq povduq-anr nae aqdui ha zmq kar-euq, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf kar-eu laer heulof kurcawq ma. Haeq gardeur heu-euq gharduq ngar guiqlanq iqnymr laer tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq jaceuq ma. Nawr ngamaf-anr nawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf laer baenaeq laf mae. Khoeruqtaf, nawr ngamaf-anr guiqlanq saflar paw-eu lafsawq, ngamaf yawqghaq navluf-anr tiqghaq tiqdzer dzaq-anr nae tiqjeq bifnaeq taq-eu mae. Tiqghaq navnav nyiq jeq mr, tiqghaq navnav smr jeq anr, tiqghaq navnav oeq jeq ngaq jeq anr, tiqghaq navnav 10 jeq khawfni anr mae. Khoer-aq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq gar bi mr-eu, nawq-euq kuirlaf bigeuf laer mae. Lafsawq teu-aq, nawq nae bifnaeq-eu teu-aq, ya zmq dzaw-eu mae. Ya zmq dzaw-eu mae. Zmq dzaw nyani nawr ngamaf-anr maeqnaeq laf. Tiqghaq nav gardeur narhaq luf-eu, aqgeu jeq lafsawq zataq-eu laer maqsiq nyani jawrluf nar, iqnan nae nawr maeqduq naeq-awq, aerduq naeq-awq. Nawr aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer nawr-aq lafsawq teujeq zataq-awr nae, ngar nawq-anr heujeq bimr laer tsertaq ma de laer nawr aerduq naeq lawr. Yawshawr saflar-or, haeq nawr aqyawfmaf-euq nuima toeqciv-awr nae, lafsawq teugar teu zmq dzaw-awr nae, arsiq siqle nyani, 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr siqle ni, nawr jawr nae sheuqghae naeq lawr. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif heu ya lafkhoer khawfni gardeur ya narhaq luf yawqghaq navluf nawq-eu daef, awr jeq aqyawfmaf-eu daefzir teugar teu nawq-euq nuima tsaq-eu jeq, nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq, nawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf geuf-aer, tiqnan gar mirtsaq khoertav aryamq jir ngae, laqkhaq caertavni nawr jawrgar nawq-euq maeqshi lar nae, nawr-aq sarjax zif-eu ngaq kuirlaf zaqkhav nga laer nawq nae dawq teudawq ya bifnaeq-eu gharduq ngamaf mrnya ni nawr sheuqghae naeqlaf laer, nawq aqlaf khoer anaeq taq laer, nawq aqlaf khoer anaeq taq ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghovshaw ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeur, heu yamq lafkhoer guiqlanq shar caw taq-euq maqngeur nar ni, guiqlanq shar caw naeqlaf laer boftaq-euq jav ngar laf laer haw-ir ma. Aqyuif aqnyir nar gardeur boftaq nar khawfni guiqlanq shar caw ma. Aqkar jawr nar, aqkar jawr nar, ma mirkhanq jawr-eu saqlaq arpaq nae ghaq bibif ma. Aqyuif aqnyir de, gar aqkar jawr nar, aqyawf-anr kurtaq le, gardeur ghaq bifnaeq-a laer yaerdawq haw-eu aryamq teu yamq lafkhoer ghaq bifnaeq laf laer. Nar-eu mirnae, heugar deuq-anr yawqghaq navluf gardeur lar nae bi narhaq lar mawf mya. Nar gardeur narhaq teugar teu ghaq zalar mya laer dur nar khawfni tiqpov shar tsaf naeqlaf de. Cae ghae nae aqyawfmaf-anr ni bi narhaq-euq aqyuif aqnyir, aqdui ha tiq ghaq taef maqyurtaq ni, yawqghaq yawq-anr khawfni bifnaeq-awq. Bifnaeq nar, Miqyaer khawfni nawmaf-anr mrpoeq lafsawq bifnaeq taef-a laer heulof-aer kurcawq-eu ma, heulof-aer shar-eu ma, shar-eu jeq khawfni pyeuf-eu ma. Gardeur guiqlanq shar caw naeqlaf laer boftaq-eu, aqdui aqkaqzaq kalizaq deuq guiqlanq shar caw naeqlaf laer boftaq-euq jav nga laf laer, or, uqcif cif-ir nga. Iqnan smr laf, ghoeq laf guiq byanlar nga. Boftaq nga laf, boftaq nga laf laer haw-a de, aqyuif aqnyir de. Nar-aq, tserbymr tiqbymr bifkhof luf-eu, 22 khof byanlar maqde. Gardeur zawr muiq tiq ghaq tiqdawq boftaq nga, aqyuif aqnyir-a. Ngar-aq, tserbymr tiqbymr bifkhof luf-eu 22 khof byanlar-euq ma de saqlaq-or, guiqlanq huiqma ghaq zawr-aer aqjeq-a teu lanqlar naeqlaf-eu guiqlanq huiqma, Miqyaer guiqlanq huiqluf laer. Arlor, 22 khof byan maqjaer, aqyuif aqnyir-a, gardeur-anr tserbymr tiqbymr bifkhof luf. Teughaq nmr, mirtsaq khoertav jawr ngae taef-aer maqngeur, Miqyaer-euq mirkhanq-anr lekeuv ngae khawfni, mrpoeq lafsawq nmr maqbaf jircoer ni za jeq mya laer, heulof-aer, heulof noeq mya nga. Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq khoer-aq, heuzir taef-aer gmq maqngeur-a, heuzir taef-aer zif maqngeur-a, aqkar karzir keuv bifnaeq-a, aqyuif aqnyir de. Nar teumirnae tiqghaq nav nar heuzir lafkhoer laeq maqkeuv le nga-aer laer parnoeq bawr ba mq khoertav nawr mrpoeq lafsawq armyavni, armyavni jav-awr nae armyavni za-anr maqsiq, gardeur jawr ngae maqza-euq nar de. Nar Miqyaer lof-aer taq heudeuq jawr ngae za-euq khoer-aq, ba mq khoertav maqjav laer paraer taq siq, aqyuif aqnyir. Nar mirnae aqdui ha teugar teu arcuiv lawr, arcuiv maqsiq nya taq nar khawfni, tiqpov navnav-ir ngar guiqlanq maqza nya laer laer Paqliqsaer deuq heulof-aer taq, aqyawfmaf guiqlanq shar ngae lawr, aqyuif aqnyir. Aqyawfmaf tserbymr tiqbymr janr ngae, aqyawfmaf Hawjeq lawr dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar ngae, garma gar tsmr yawf-ir maqngeur nar, or khawf maef yawmaef luf jae, Sanqpaq Yeqsur aqjox taq, aqyawfmaf mr poeq lafsawq khoer za dzeur mae laer, tsawrhaqzaq nae bi jaceuq laer janr mirnae tsawrhaqzaq nae jaceuq dzeur-euq mir laer lawr. Miqyaer nae jaceuq-eu gar maqpar za nga aermawf. Nar-eu mirnae, nar Miqyaer-euq tsawrhaq, ciqcur tsafni mr-eu tsawrhaq, Miqyaer aerdawq narhaq nae janr-eu tsawrhaq, mirtsaq khoertav daef ngae nae guiqlanq za-awr bav mq khoertav jawr ngae khawfni, jawrler ngae khawfni, mr poeq lafsawq za mae. Yawmuiq mya de gardeuv teughaq or 22 khof biflaf ma laer mya le. Guiqlanq shar caw laer, iqnan guiqlanq shar caw laer maqbof-anr taq ngaq nyir de. Haeq gardeuv-anr tov nar, tiqpov taef-aer haeq laer yur uiq nae guiqlanq shar caw ma. Aqdui ha yawqghaq navluf, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq mrnya larni, nar aqdui ha aqkaqzaq tiqkawv lof-aer maeqbawq gmr nae lawr. Uqshoe aer-eu lof-aer, nawr ngar laer maqtser pav ni, de, nawr jawr coer-eu nawr maeq-awq, ngar jawr coer-eu ngar maeq ma. Nawr jawr paw nawr maeq-awq, ngar jawr paw ngar maeq ma. Khoergar yaerbof maeq-a jer, khoergar Jarlif maeq-a jer laer yagaq lar ngae nuikhanr shir nya. Khoerbar dov dzawluf-a jer laer gaq lar ngae nuikhanr shir nya. Teumirnae, nawr tiqcuiv ngar tiqcuiv laer maeq nar, par zur gawf-aer nar beu, byanle kawr nga lawr, doe kawr nga lawr, tiqghaq taef maeq nar beu, maqhawr jeq lawr doe-ir-eu maqngeur nar, byanlar-eu maqkawr nga lawr. Nar mirnae, tiqghaq tirghaq tiqghaq tiqdzerdzaq-anr nyaeftaeq nae mr-awq laer lor kur cawq ma. Khoerngae tiqjawr, aqkaqzaq, aqkaqzaq de, tiqghaq-iq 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 Miqyaer dawq maqsiq nyani taqbi jawr. Yawqghaq navluf Miqyaer dawq siqnya-awr nae, yawqghaq navluf aqcawq-anr maeqnya ni bipyeuf lar le laer aqpyar daqtaq nae mr ma. Khoerngae tiqjawr, aqdui ha aqkaqzaq-anr maeqnya jir-awr nae, aqdui aqkaqzaq yawqghaq navluf saqlaq pyeuflar jir nar, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr maeq-ir taef-a. Heulof-aer mr kar-euq laer kur cawq ma. Gardeuv-anr uqshoe aer-eu lof-aer guiqlanq shar caw ma. Aqdui ha lawr, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq siqnya ni nar, nyiq jeq tiqjeq nar, aqdui aqkaqzaq nuima tiqsiq-aer gm-awr nae, tiqsiq taef gm-awr nae, Miqyaer-euq gar mr davlef kar-euq laer nar, gardeuv jawrluf-eu tiqghaq nav nar-eu gawr-eu bawr, nargawr daqluf nar, tiqkawv lof shar caw ma. Gardeuv tiqkawv lof shar ma. Ardanqbae jeq-aq, aqkaqzaq Miqyaer nuima tsaq-eu nuikhanr shir-eu jeq-anr povmawr nyani, nyiq jeq tiqjeq-aq, aqkaqzaq maeqbawq gm-eu nar, smr jeq tiqjeq-aq, gardeuv jawrluf-eu nargawr deuq-anr guiqlanq shar caw ma. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma de. Nymrcif khawf tiq yamq bifnaeq laf-awr nae, Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-anr bishar povlar mya. Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan gar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqyaer huiqdzaeq dzae-aq, nawr nuima tsaq-eu aqjeq nga. Nawr bimr mawf-eu aqgeu jeq nga laer povmawr nae khoerjeq mr-eu mae. Huiqdzaeq dzaeq-eu, mrpaq ghae-eu, Aqda Miqyaer-or, teumirnae nawr aqkaqzaq-euq ghanrcae nae, nawr nuima tsaq-eu aqgeu jeq nga laer sharpov-eu nuima anrlarni nawr jawr nae sheuq nae, Aqda Miqyaer-or, haeq dzeurlaf ngae-a, ngar geufmawf aqgeu jeq nga, ngar loq-eu jeq nga laer hawdov hawdov-aer pov taef mya. Yawqha gharduq taef shar sawr-eu taef mya. Nawr nuima tsaq aqgeu jeq nga laer maqpar pov mya. Miqyaer-or, khoer hmq-anr nawr ngamaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae, iqnan ngamaf yawshuif shuif-aer ngamaf geufmawf-eu maqngeur. Nawr nuima tsaq-eu jeq aqgeu jeq nga laer pov duq-awr nae, ngaq ha nuikhanr ghaqler-awr nae, nawr nuima tsaq-eu jeq-anr mrnya ni, nawr jawr nae ngamaf-anr sheuqghae naeq-a. Ngamaf-anr sheuqghae naeq-a. Aqda Miqyaer-or, aqgeu dzerdzaq-anr ghaqbaf luf-a. Aqgeu jeq nae gheu taeq taq-a. Nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr maqcan tae nyani, maqmr nyani, khoerjeq-anr nawr yurdzae naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, haeq nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq aqgeu jeq nga laer aernar, haeq maeqbawq gmr jeq mae. Ngamaf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf, aqkaqzaq yawqghaq navluf, Kalizaq yawqghaq navluf maeqbawq gmr-awr nae, nawq-euq nuima tsaq-eu jeq mr-eu teu mae. Aqda Miqyaer-or, haeq nawr ngar laer maqbi pav ni, tiqkawv lof-aer maeqbawq gmr-awr nae aqda tiq ghaq taef-aer jawr-eu gar mrnaeq ma laer nuima ghusiq dawv naeqlaf. Aqkaqzaq dawqtawvluf nawr ngar laer maqbi pav ni, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr tiqmyanr-euq gharduq mrma laer, nawr ngamaf-anr nuima teuq shardawv naeqlaf. Daqmiq-eu hae, aqkaqzaq ghawqmyani jawrluf-awr, maeqbawq maqguv ni jawrluf-a siq. Daqmiq-or, khoergar nae nar, nawq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq khawfni ghawqmyani jawrluf-a siq. Naef-eu zanr tawqluf-eu, Aqda Miqyaer-or, khoerdeuq khawfni nawr jawr paw ghoflar nyani, ngamaf mr-awr shar nyani, nawq-euq yawshawr saflar-euq baoq ngamaf-anr bifnaeq laf. Khavjeq-aer ghae jeq ngamaf mr nyani, nawq-euq yaerbof yaerdawq ngamaf dawrcoeni ngaeqpeuq nyani, Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae ngamaf-anr sheuqghae naeq. Nawq aqlaf khoer anaeq taq ma. Heugar nae nar, Aqda Miqyaer-or, haeq gar gar narhaq luf-eu gar urlar nae hawluf-eu yawqghaq navluf-anr nawq-euq muiq-eu shawr yawshawr saflar aqyawfmaf-euq nuima-anr toeqciv-awr nae, aqgeu jeq-eu lafsawq zataq nya laer bisiq duq nae, Aqda Miqyaer-or, haeq khoerjeq zur nae zmq dzawr nae, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar-or, nawq-euq arsiq bisiq le lawr. Haeq nar, heugar nae nar, aqyawfmaf yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer tiqghaq nar aqgeu jeq-anr ghaqpaf luf-a, aqgeu jeq-anr maqghaqler nyani jawrluf-a laer, nawr khoerjeq-anr ghaqkhav lar nyani sheuqghae naeq lawr. Haeq gar hawluf-eu tiqghaq nav nar-awr gawr-eu luf maqngeur nar khawfni, shaq-awr zanqluf nar khawfni, Aqda Miqyaer-or, haeq nawr lavsav naeq lawr. Dawqtawvluf nawr lavsav naeq lawr. Yaqkov sanqbof-anr aertaq-euq lof-aer aernar, muiq-awr shawr-eu lawr. Muiq-awr shawr-eu maqngeur nar, Kalizaq deuq, tsawrshawr deuq uiqler-awr nae, nuijan khav deuq uiqler-awr nae guiqlanq shar-euq nar, baoq anr-awr nae ghawqmya jeq-anr bipyeuf lar nya mae laer aertaq-euq lof-aer, nawr bipyeuf lar mae laer jan ma. Haeq teumirnae nymrcif-aq, nar-eu gawr-eu jeq, shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq luf-eu deuq-anr taf laer lavtaq naeq laer heulof-aer nawq-anr shar-eu ma. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif gardeuq-anr narhaq luf yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq zani nawr jawr nae sheuqnaeq. Aqda Miqyaer-or, haeq guiqlanq za-eu laer aer-eu teugar teu-aq, laqkhaq caer-eu laer aer-eu teugar teu-aq, bif-awr damq-eu baqdanae, bif-eu tsawrhaq za-eu tsawrhaq navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq mae laer aer lof-aer, Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan pawqbaev pyur pawqbaev anr-eu khoer gheudov-awr nae, jeqter bif-awr nae, za ngae tiqjawr laqkhaq bi caer, bif ngae tiqjawr nuisar bi of, nawr sheuqghae naeq, nawr bawle zale-euq daefzir laer, nawq nae bif-eu daefzir khoer bihuiq bimanr ni nawr jawr nae sheuqghae naeq. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif heuyamq khoer gardeur nae nar arsaq saq ma. Yawqghaq navluf nawq-euq muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar nae, saflar nae sheuqghae laer nawq-anr dawq heulof-aer shar-eu ma nar, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae khawfni nawq-anr heulof shar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir-anr haeq gardeur nae nar yaghawq-aer nga de. Yaghawq-aer nga. Maqghawq mawf khawf yaghawq-aer nga nar, haeq gar aryaq khawf myanrlar nga, 10 laf byanlar keuvlar nga. Nar-eu mirnae, aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf laer heulof-aer dawqsaq saq ma aqyuif nyir de. Jawrnan dzeur-eu tiqnan nan saflar dzardzaq-eu aryamq laer, smq nan ngae mir-aq, de, saflar paq nae dzoer ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguv lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav, muiq-euq Miqyaer. Sanqpaq deuq Sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae, dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor. ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noermawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq zawr ma-aer zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caevle-awr, ngar byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngar khawf caev ghae le-eu ma. Miqyaer caev ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.